le tua ma non finale e poi su mai tua na quella poi ma lunga tanto vai la più bella fiume da lì poi ya non so fa tanto vai poi tua fine e va a uno canale ma ole sono solo ma le mani ma le vai a lascio amalo foi le un sa fa per pale ya amalo foi le tawacha le awa i tau ma le whamu moe ala e wala au pai a le tua i sio tatu sila ya e moni a e leo ni tuaso pai o fia i sawarina whantamata au e oe au tatu loto tangatai au mau whatu tua ma te tonu i lea tua o i tuaso wai leo nisi por kalame mo ya fiafi ana le se ya o kalama ta ya tu sama finalo le tua mo i so spano so los e da ole a tu usu tese o le foi como mo tese sul le va ya ona o se ia le gato se ta ana tato tu la fa miti le ya tato fatto noi la fiala in tu sama awal tato tato kawan chef tato kese sila mai o manto lau tu patasi maletino maliwo se o manto tina pa famana na fe aunga lue o fo ya tu lona nga o le manto tino ya se o mafuta patasi le manuia male o la fa o mana Saunia ole au fatu au manto Saunia tu la o ila la le vai yo ya manto loto le eu ia na pitia na ma o manto chele no mala na fa a le talo la fana a fai au fatasi manto ma oil manto tua pe la apostolo o ai se pasana tau ia na
E o ai te apolo mana e whai a ina ma toi lau. Pe a whai tātou te mafuta whata sino. Mātou te tālo whamuri mo. A lau lau ia le ala mo lau whana. Mātou wholau ma le loto whiawhia ma le loto whilemu. Se whata nui a inga a whioanga ma le kane sia o tāni mauma. Se o mātou langi whatasi se pese whaiseri. E vi i ai oi lo mātou tua. Ona o le soifua tau au ngā ina o si o mātou tua. Pāmole mole. Tātou mafuta whatasi ma oi Sauniga a mata o le mātou tua. Mafuta whatasi mau whamansema. Mau whamawhan whananga i tamā le whanau le ai. Ai mai se lawa i nei whanau mai o whanongo ma mauma. O e wale ma whai o na awai whatasi o na toi sāmi. Lani e mo mori a kia i au mau i whamawhana whana. Whamawhana whana i na ai o mātou whamau. O mātou te tālo leani i o ani whare tonu o ani le atore ne aso. A lofa e whamanga. Ai e tātou mafuta lava mau. E tau manu ai fuofua. Kala mātou te tālo lea mare maha. Kala lawa i lo sua ke riso o mātou wole ma te tālo o toi. E mātou runga o munu iere tuanti maa. Alo mātanga whatasi maroka. Ne i o i le whaawarau. Nene. Ngā kua lela de iro leo whai mawhonga ka mole le sunga li whaiafi. E se fōi pa ima ni mano ni aina. Mole a kura ngā whasai kere le sunga kasi. Io sono ma leo me la van falar.
Mapumaya ifalenga le shafola o Tinā. Shatutula o whamanuiti mai le ala. Wal Muamua ole nei tau fiafi. Tātou te tapisai. Wale amatalia o le toe Sauniga. Iale ali o leo tau whanua le Muamua. Pe ona iai le sāwalia ma lasi o le ala i le vahenga o leo. Pore atunu e iai na piti a mawala. Au sauni alama mtupena ile tuole nei lau lau le nei. Whae unu tātou whenua i fia fia. E o iau mawhtanga titala. Ona o le wala aua le tua. Ai le mwhai on tu ina i whainalo le nganga whaktai le tua.
o la iopu o ia na ia umai o ia foi na titoia vese ai atu maulava na whamanuina ni suafa o lese si lese tato iai ne tau fiafi wale amtalio te Sauniga ole Aso Tinā e ala i Sauniga Sialeaga ni ala noa e whatalofa ma ufalofa antuai ma walunga o tapuinga wal sumai o sunga lupe falele taulanga soifua o le au tustusi o le ofisa suai mantua o le kanisia e mais foi po ia maulunga o le kanisia ai tinane foi leo o le ai o le ainga o le sumai mamtua ia talio ele ngati foi leo le lavaloa o le nofa suafa o le ainga tupu mai le upenga launga e o lava inai tua whawhine mauso matuangane alo foi mafana malo soifua maua malo le lange ma ia tatu te teltonu e leo se aso whaingofie le nei aso e leo nei tu aso foi e whaingofie malongo le lei le tatu whanongo mai se lava o maftanga sa pele mamamae a o te tala ma whamanava e lea tua whiau mga anuenga le tina o i lea o lea tua i lo soifua mstatu wola ai tanto wo pea ma le whalolonga o ma le usista ai le finangalo lea tua mo i tanto ai o maia o lea tātou tāpuai i lea tua. A wai le ai so tātou e ola mo ia lava. E le ai foi stasi e oti mo ia lava. A wā whai tātou te ola mo leni. E a whai tātou te oti e oti mo leni. O le nei, pe ola pe oti, tātou tangata lawa o le ali i tātou. Amen. Mamana tuai sao taua ngaluenga le lei le soifua taua ngaina ole Tinā o le sa matou au mea fatasi ma mafuta i la le ola nei au matou iai le tautuaina o lo finagalo wa fa manava na feau ua mapu atu i o au o a au lava o le alofa atu noa
awa mātou te tālo whamone mole, a wina mai lo nganga, o le nganga e mawhai ai e mātou ana tūtū lai whatasi tu aso whapene. O le nganga e mawai e mātou le loto mawhanawhana. O le nganga foi e mawai e mātou le loto te tenu. Mātou te whāwau ai sāwalinga o le o langa o lo mātou o ia. Mātou le tālo le alie, se ia mafuta mai amo i mātou e ala i le nei Sauniga a mātou to e Sauniga o sio mātou Tinā. Ina ia mātou whaia mea uma ia i uai le vi inga ia atoe. E ala lawa ia Yesu Keriso le li whaola o mātou wole ma wāl au tuaine. Amen. Se fulu ma le whale vi inga o le tua o le a tātou pepese ai. Yesu o le suafa lea, ua sili ese ia, suafa uma lava ua matuapa ia. Sifu malfal pese, tanto te pepese ai. Tatou whala tarata i luma o le tua e ala tatou stanu. Leo tie o feo iai lo tui. Le tunga mau o feo iai lo manu malo. O wao o umao na manu malo ke riso na i le oti ma le tunga mau. Wawe ai le tunga mau o le oli oli e whawa wau mo le au whatutua ma le au kerisiana. Wa le to ave ai le tunga mau se mea e tau whawhewhe ni soifua ma lo mantu wola. Au a whailawa lau wala upa ia.
o se avanoa tāua mo le tangata whātuatua ma le tangata kerisiano. E maua e se avanoa e mafuta whatasi ai maua i le manuia e whawa. Whaftai, wa o oe lavana e suia le pongi sa i le manmalama. O e whaina e suia le whanoa noa i le oli oli ma le fia fia. O e whoi e te au meia le mawhanawhana. Awa malawa ona e fitalai. O i lanto uma o e maua i le loto whanoa noa e wha mawhanawhana ina i lanto. Taua fiafi o le ne aso, o le aso pa ia o e lo mātoto. Le aso e tāpua i ai, ma momoli ai, la palapa o malo, ma ave se whaftai. A wawe o se taua fiafi, ma tuti o mai ai e mantu natu, ma mawhau whau, ma whasoa, ma talanoa, fetu whai au mai a matu. Se wha leo ni langona, e mana tu ai si o matu tina. Le tina sa tua iai le tamai a talia oa ma le whanau. Le tina lofa, le tina ngalelei, le tina sa lima i le ola, e na ia ola le ainga ma le whanau. Le tina foi sa whai masuru whainga o le ainga i taimi o popua ngā ma whainta. O lana whautua, ma lana tu mumusu, sa mwhai ai e le tamā le whanau ma le ainga o na maua pea, le file mu, maua pea, le mau o le tō vai. Ia ma maua ai pea se ainga mau popo, o la fia fia, ma o la manuia. Le ala lea u matu o mai e tama. Si o matu mana tua Sialeaga, o la matu uo sa matu mafutai, i le mtanga luenga mai so le nei nu. O le tina sa taua o ngaina i ngā luenga malwhiau. O lona soifua o foina e le tau wha matalaina o nā o ngā ma o na tāua. A wana se awa noa e mātu te toi wha manatu ai. A mātu tala noa i o na winga. Ia mai se foi o ana tū mānanga. Ma lona soifua e la unga mai. E na ia lupi ai le whanau, ma ta pena i fo il mtanga luenga. Ia mai se fo i o tina, whataitai inga le lei na ia saunia ma ta pena o mato mafuta. Mato te whawhitai ai la i le nei waenga o le fiafi. Ona o le tina ia Sialeaga. Lana tau tuana o foina. Lona soifua na tui lona lima. Na o tainga o lona loto, ia manuia lona ainga, ia manuia lana whanau, ia manuia le nunga e maiso lau ngā luenga ma whaue ala ni tā ngā luenga. Ia whaftai tele le atua. Whaftai foi te leo lona sao e ala i whanau. O ia whanau e nā ilupe whalele, la toa, ta se wa ngā luenga ma whau le kanesia. Fua ali o lana tautua. Ea mai se foi o le momo onga o lona loto. Le aua fua mai ala i whana. E le ngata i lupe whalele. Au so se wheau ma so se ngā luenga o lono no ai whana. Le ngata i samo nei au tuli manu e fia o le lalolanga. Mato mori mawina foi le nei vaenga o le afiafi. E titili alu mai o nai ainga. E wia le whaingofie, le taungofie le malanga mai. I tailani e whai longa ia ma fualiani. E loa ai se tina sa osi ainga. E loa ai foi se tina na ofo atolo na ola e tautua ilo nai. Au i foi e loa ai se tina alofa ma le whamaoni. Ia le atua whaftai te le nau. I ai whainga tāla e taunga e le taungofie. Au ai whalaulawa. Maua e whola sia le ala I maatau. Patau nu manu ia whamoe moenga o lau whanau e ala I ne fiafi. E o ia whoi o mo ngā satu I o luma.
pe a whai au lia nei vai ole aso e au na mātou o mai e mafuta whatas ma se o mātou a mtalia on toi Sauniga e ala lon Sauniga whale ai au ia fofuanga foi ai whae tau te whea i le au pea pe ana whai e le au whatasi i mātou ma oelo mātou tua ia fo ia le vi inga ia toi pa te foi ona o le mawhanawhana ma lo tele pa lo tele ai te mai a te lia oa mai se o nai whanau ma inga e le ngata iuso o Sialeaga o nai ona tuangane i whapea foi alo ma whanau hafta ile atua i titili alu alu mai o nai a inga mātou te tonu lava le li tu ua ati ute mawhaiva nau lava ina ia wai toi Sauniga ma toi taimi o Tinā aftai foi mo le anga le leini tanga luenga mātou maftanga sa mātou mafutai e moni au anga usia foi le pautu o stasi foi o Tinā o le sa toa iai le ngā luenga ma le whiau sa te le foi son sao taua ni ngā luenga le leina ia Sauniga wa le lango e whamalsi au ni tanga luenga e ala i le au so whanwhana e ai mai se foi o so se tutino ai mai se lava i ni tanga luenga i onu tu ma mātou whaftai mo a inga uo mai masani o e umwhai o na poto mai ne fiafi se o mātou whamanatu whatas ma mātou manatua whatasi ngā luenga le leia se o mātou Tinā nei ia le li fo iatu le vi inga ia joe ona o se Tinā na e au mai amo i mātou sa mātou mafuta ma mātou au mea whatas au mātou iai nei na rolangi siri le nganga whaftai au umon maliu ke riso wa vea ai le tunga mau po misao se tunga mau malama wa vea ai le oti e whai mawa noa i le ola e whawawau e sao whanga iai lau whanau whatuatua se sea ma masala lau whanau e o ai si o mātou Tinā ua e wala wina te mawhai atali awa le whanau ma le ai mtanga luenga mai mātou umalawa le ali e le aistasio i mātou e atotoa i o luma amale mole whamangalo i mātou o maani ngā luenga wa le lava ma le atoa o a foi ni ngā luenga wa tu ua e le imaea i alo whai whamangalo ia mātou te talo le li e a vea lava le toto Iesu ke riso le na mātou whamanatu i le nei aso e whai mala e mamai ma mangalo i mātou umalawa ma ia maua lava se awa noa i le ola e whawawau alofa mai te malo whai wa mātou watu i o luma le nei a fiafi o le whamoe moe se o mātou whasoa ma tala noa se iau mai se moli mau e le ngata i te maa whanau a inga wo mai masani mai se foi o le matanga luenga e le ali e mātou te talo langa ia mawhai e mātou na whaai loa le siri ese e mai se au whamanu ianga i leo langa se o mātou Tinā ina ia vea le na e whai mala e whamanu ia ina i mātou te talo fo o ani ngā luenga le lei sa tapena ma saunia sa whaatino lana tautua ma le au nanga sa whaawau ia le ali e mātou te talo ia vea lava ia ngā luenga le lei al Tinā se la unga o ngā au se ata whasolo e tuu iai manatu malangona o le whanau ma le ai ai whapena fo il neim ta ngā luenga ia e tā hua e wha manatu pea au mātou o iai le nei o langa mātou te talo hanga le lei te mai a tali au maua sona malosi maua foi le lote ma ia mau pea le to vai ia toa hanga le lei le whanau mai le li e a wha mawhana ina i lato alongo mama o mai ana i whanau i atunu e fia o au maua talo lava le ni fa mai se ma fa ma fana lo alo tele mātou ne fiafi lango le tapo inga lau whanau
Ai mai se fo le whāwawina ni po ana nei, ia i le whamoe moe mo le aso atai au e whamahe ai o na toi Sauniga. Le ai se malosi e ave ai so mātou ola. Alang lango mo whamoe moe ia te oe. O e lava e mawailo mātou malosi. O e foe te whatau nu manuia fuafuanga uma o te toi. Ia i wahi lovi inga lo mātou utua. Ia ai nisi o fau folau mai le ala i le neitei, tai mai i ala i le mana o. Ia mātou whaitau o fionga pa ia o mai. A whaifoi mātou te whasoa i lo finangana. Nā o e lava e malia i la mātou whalonga. Ia la mātou te talo lea ma le mana a. Ia la lava i lo suafke riso ua ole me te talo atua i nei. Lo mātou te mai o i le langa. Ia pa ia lo suafke. Ia o mai lo malo. Ia whai alo finangalo i le lalolangi e pe ono whai. Ia e whai mai ia te mātou le asu nei. Mātou mea ai e te tau me le asu. Ia e whamangalo ia te mātou. Mātou whamangalo i nātu. Ia e wanga leanga mai ia te mātou. Au foi e taite ina i mātou le whaososo. Ia e lawe ai mātou ai lea. Wai o le malo ma le malo. A toa ma le vi inga e whawawala. Amen. O le pese lua se lau, fitu se furu ma le iwa le a tātou. So e pese ai, pese lua se lau, fitu se furu ma le iwa. Ua siri e se ia le tusi sāne nei, wha mala malama mai, o mea uma e le lei, tātou pese.
o le whaitawina o le whiong pa ia le tua. Le a maua le tusi whaitau whitwhilia o le nei fiafi. Whata o toilon tau poe tolu sifulu mantasi. Whaitawina le whai upe se fulu. E a wha umali nei le soni. Tolu sifulu mantasi tusi o whata o to. Whai upe se fulu se ia wha umali. Le avami o le lei, o ia se o maua, e sili lona tau I penina. O whatu o tua ia te ia le loto lantane, le mativa o ia iolo, e anga le lei o ia te ia, a le anga ia so uma o lona ola. Na tsai lia fulu mambo e malino, uanga lue e o na lima male fia. Tu sao ia maa o le whata ua, e maa o le mea au mai ai ana mea ai. Tu lai foi o ia, au pōlanga, ma watu mea ai lona ai. Ma le ngā luenga o tōwhia I ana au au teini. O mana tunatu o ia I se whanua, na maua I lea ia, le fua o na lawa lima wa ia whai ai le tōwine. Na te fusia lona surunga titi le malosi. Na te whamalo sia o na lawa lima. Wai loa ia o le lei lan tau. E le mate lana la mepa I le pō. Tu atu e ia o lona lima I le kisuro. Ma o tango atu o na lima I le peneke. Whamafola lona lima I le utingai. O tu atu foi o na lima I le umtiwa. E le fefe o ia o na lona inga I le kiona. O wawa o ofu lona inga umai ofu mumu. Wa whai a fumona, le ia wawae ma le ia pauli, o ona ofu ia. Wa ilonga lana tane I whai te toa, pe a sao whai o ia whatasi matoe ina o le nu. Wa whai e ia le ofu lino, ma whatau wai, wa watu foi fusi le whatau oa. O le malosi malama malu e whai mona ofu ia, wa ata foi o ia, I aso lumanai. Ua tautala o ia maripoto, o ilona lau whai wale tu la fono o le alofa. Ua wawai o ia ia mionga lona ai. Ele ai o ia I mea ai al paie. E tu lai mai lana whana, ma whawhetai a te ia. O lana tane foi, ua vivi I a te ia. E to tele whawhine a mi o le lei lato. A o oe, wa fa sili ina oe ia I lato uma. Le matango fie pe pelo lea, le mea fata uva le la le lei. A o le fafine wa matau I leni, e vi ia lava ia. A watu ia te ia le fua o na lima. O ana halu en fo e vi ia o ia I fai tutoa. Stalo lava I le mana o le anganga o le atua, fa manino, fa malama, winga lo loto lana fiong pa ia e pe ona whafonga au whaita wina tu mau ia te ia lo na inga nei mai o atu I le whaara a mai ale pese leo le a tātou pe pese ai o na sauni loa leo a tātou mōri mau e a wale nei a fiafi o lo whaanga mōri o ma lo whaanga mōri pōlo tātou Tinā. Ia, te tala lava le awanoa, pa wale whautuanga mōri tātou ainga, I mai so e mōri mau. Ia, oto mai lava nao le mea te sila fia I tāua. Wale soifua o lo tātou Tinā. Pa ia le mōri mau e te tau na tāla fia. Ia, e ua fōi mōri mauina tātou. Pa ia nao le mōri mau o Sialeaga. Ia, o fōi tātou taimi. E no mai o isi e mori mau tātou. E a o la tātou pese se laui o asifun maltolu vi inga o le atua o le a tātou pese ai.
Ia, o le avanoa nei mo tātou mori mau, o le alafo atu lava i le tātou ainga, ia le whāsolonga o tātou mori mau. Muamua o whakroi i maru ka pua i le kua le ngei kula le uli. Whawkai aku lau sunga le whawhengainga mo le avangoa. Ia lea foi wa kumai a wā foi mo le mau whale ainga le ngei kula le fiafi. O kula iaku mo le ava ma le whalo alo. Ia. O au o lo ki ngā e uso ma le lomkua lea. O lo ki ngā e swafa ia tala. Ia, masalo le si la fia umma e pa ia o la fia o ngei. Ia, o kengi o le whaosiliva. O au ngau soifua mai i sio ki ngā mo i sio mako a inga i kūroko, i pikongu, dispikongu leo a whenga. Ke masalo po le valu o kausanga. Ia, ka penga o ngā mawala i masio ki ngā. O ngā walu ai lea iuka i ki ngā lea, ma mafuka mai ai. Se ia koa le sifuru fiku o kausanga. Ia, o ngā make kea lola ia masio ki ngā ia Sialeaga. I ngā koe a apa mai tala ma koe ave au New Zealand. I o i ngā mamale koe mafuka i lo. I le kasi le afe iwa se lau. Pea mas fuka usanga kalu ma bala mal ki ngā. Ai ma koe wheroa i ngā koe asiasi mai ngei Samoa. Ia mo ngai ka whaonga fo i whale ainga. O ngā koe maua i lo man mafso ka inga mal ki ngā ngei. Ia o ngā avea e iala ia lea. Pa pe ngā lava o ngā koe fo i New Zealand. Ia le umal ku virviri ako lo makua i kupe. Ia e le mawhai lava o ngā kua le me mga o aisi lo makua ngei. Ai a vili ako e singa se lengi e whalava i le vea. Ia wha ova mai. Ai a vile ako foi wale lava ia. Wau whai ako le so ki ngā malia lo loko. Se i mauan ko kongi le lesi lua vai aso. Ia. Ko ngā lafokula ia leo sau kupe. E na mako mafukanga iuka mal ki ngā ngei mal ka maia kaliawa. E le whai ngō fie. Langa o i ngā baka mai eiro o langa kaukua. Ngā kolengi au ko inga ngei pe whako asfulu o kausanga. O i ngā foi ngā o i loa ai whai uma sosko ai ngā whi au whasa moa. Se tulou. Ia, lea lau avea i a mal mako mafukanga ngei kai. Ia, lea o wala au lea kua se o mako ki ngā. Alo whape ngā lau o mauan mafso ka inga. E lei koe mamaua kufo i pea mal masinga kaluai. Sa siasi mai foi. Ma kou foi ma se kasio ki ngā ngei a inga ia. Sa mawheloa e foi ma le sunga whawhenga inga ngei. Ia o whakawhanga ngase lava lo makua ngei. Ia o lea foi wa koe o mai foi. O ngā oronga koe kaima. Ia, o le mama whakaka ma lo makua ngei e le whaingo fie. Langa a o ke ngia o koe inga lea. Ke wā iaku pe wa kaumalingi a loi maka lo makua lea. Ia o lo makua e ese ma lea ngā lofa e. Lofa ngai e lang whangau. Whasi sili ale lofa o lo makua i whangau o ngausom whangau o ngkua ngangi. Ia, ele kele skala e lau mo mau ngei kula la fiafi. Pe ia ko maua le sunga whawhengainga o ko angal moi moi. Whaftai mo la vno.
ua tala mai le langi le mamalu o le atua. Whaalia foi le vani monimo ngā luenga o na au. Muamua na whaatalofa ma whaafelo i atu lau. Sunga le whaafengainga ia po le tausi mata ngā luenga. Le taitai o le Sauniga le nei a fiafi. Whaafelo i atu foi i le pa ia ma le mamalu ua mawhai o na poto mai e moli mawina le lotu whaale ainga o le uso nei. E to tau o na motu le pāu si le fia. Ia po ai nei te neiti. Ia po nei foi lo mātutua ua soli vale mai le mauta o le atua. Ia o lo ingoa o titi rina mua au tele mate. Ia o au o le lola se fulu ma le tasi o le whanau le iai le uso le tau to mai. O le uso lea, o ele vise tofi lau, o le lona se fulu lea o le mato whanau. A o le si teine lea o tawhatafa, o ia neta taua anai, ia o le wii lea o le whanau. Sau se malama o na avatu le uso matua, se moli mau, ia wafo ili tupu anga o mātou. Ale nei la mai tūla, o le moli mau a mātou le fai. Ia o mātou nei o mai Australia, o whai atu le mātou vaenga lea. Whai stato moli mau, ma mau le mea watu ai. Ia, o lea la lea whai le mātou moli mau, e fusu anga le ole, o ile, talonga le ole fusu anga. Ia, ia le tama fusu, so se tama fusua. Ia lana au soro afu marana au ave vai. Ia rai ngala le o tau tanga i mai ai. Ia ora au soro afu le ma au ave vai lea. Ia awa o le la teine fusu e whai al mato mon mau. O te fia whanga ina le tusia whai la unga o lona mata upue e tolu. Le whanga ina le whai upue lua ma le whai upue wha e whapea. O na po e whanau mai ai. O na po foi e oti ai. O na po e ata ai. O na po foi e tangi ai. E o le soifuanga ma le olanga e. Tatou te le mana o ia meo. O le oti a po le whanua noa. Na o mea fia lava. Ia. A leo whamana tu mai le whaila unga. Ia e tatou. E iai taimi tātou te whaanoa noa ai. Iai foi taimi tātou te fia ai. Leo o mai ai vaenga lea. E whai ma wha maalo si au ni mātou mole mau. Wano whai atu se nei, e sātangi. Ia, lea lau o mai ai vaenga lea. E wha maalo si au. E ni mātou mole mau. E wha lava ni upu mātou te wha matala ina i le soifuanga o le mātou uso i a Sialeaga. E le mātou mafutanga. Muamua, se tangata file e mu. Lona lua, o se tangata e anga malu. Lona tolu, loto maua lalo. A le fusi o na mea uma, o le alofa lea. Wha lava upu. Ia, e mawhai una e whamatala ina lea vaenga. A vaenga na e wha, lea mo mātou piki na mai. E whaavai ai na mātou muli mau le nei a fiafi. Tau lawa na mātou tuputupu ai tōro mātou ai. Ia o tele loa ia mātou vaenga mātou atu ia mātou pena na o le limo le uso nei sesi. A mātou ane le auso. Ia au mātou le lo pena o le limo se le anga iai mātou. Mātou nei la iti ili mātou whanau. O se tangata e tumu i le alofa. A telefo iai ni tala. Ia ua. Na o le malingi au loi mata. E tani lava le malingi au loi mata le uso nei. O le masino iulai. Na mawai le tala ua awe ni whalimai. Lona ngasi. Wili mai a whaaulu ia. Tu ia ti edi telefoni tala noa. Alu leo le tala noa. Uman ma tala noa ngai whapea mai na tala. Ia,
O leo mai u mala whanau ma lato whanau. E whai lotu ta maiti mai nei. No whai atu lea, oi sole. Tau i le lei ala, o le vai aso poli nā mauti au atu ai. Ia au leo ua alu leo so nei. Ia au lea lei o le vai aso lo ta maiti. Ai lea whaina, o le vaenga ia e tau mai ai mātou. Ua lewa na tā pena le malanga leo so. Ia, so si taimi lama mātou te malanga mai e fo i Samoa nei asiasi. E wheiloa i lava mali fia fia. Ai lema whai o na mātou tu ua Samoa nei. Ele i wheiloa i maleu so nei. O ana whautuanga le lei a mai i mātou. Ia wao mātou a inga i lafo ia tunu ua ma wai. Ia ona pauleo sa mātou moli mau pupu. Ia maa fwele mātou maftanga a tonu le ato tele nisi tala. Ia pe a whaisa. Pa a sau malama tae au. Ia ona sauleo leo so nei. A matua. Ia whai atu le. Se si vaenga o le mātou moli mau. Ai ole a whai u atu le mātou moli mau le mātou pesi. Ia e wha umai le mātou moli mau. A whai fo ia te sila fia le pesi. Ia mānei fo ia tātou pe pesi umma wau o mātou nei. Ia e le anga i o leo nei whawhine. Ia ai tātou pe pesi. Tātou pe pesi mānei a mai ai. Ka mānei e le pesi. Yo! Nanga pesi o tā. Whaftai moro mātou a manoa. Ua alu le tangata o le auso le leo
le tu mai tangata I le anga si ufonga. O lo tūlai mai o te le whaiase mōri mau. A o tūlai mai se whata o tō le whasolonga mōri mau whanau. Mōri si le fia o au le uru matua. Ia ona so lea ma le tō whana ia awha. Ia ona so lea ma le tene Muamua o sau. Ia ono I Amerika o le lava mai. Ia whatasi malesi tene e ngoi a tasi. Ia la ua ia o le mwhai o na lava mai. Ia wā ia toi Sauniga ole Tinā o lo I Amerika. Ia ono so lea ma te mai tai lea sa nofo le ainga, whauru. Ia o lesi tene ia o lo ori tungu mau. Ia ai wi ai ia le tene o mele. Ia o lena malanga mai I Australia. O le whasolonga lana mo le mau tato. E o mai whatasi la vai lunga le unga li malana whanau. E whaingofi ai. Ia o le melea. O le awe le whaalo alo I tene matua lai Amerika o le lava mai. O le whao mai lana mo le mau. Ia le foi le whafonga iai o le tato tapo inga. Whamalulu foi. Ia o le lotu whale ainga o lo whaingta foi o na whio ai mai. Ia ono ngasi. Ia leo whao mai tūlanga o ala o fsota inga. Ia le mori mau.
Tinā e tala mai lava ia o me whai rosu. E sa ili se deni e a me whai rosu. Ma le aina e musu e whao. E le ngaro o wina ma ia e mato. O aura wina le lei sa e whai. Leo o mato wina ma le ai. O lau me mauria. Ai ma o te lua lei so se mea lawa e te whai atu wai, e te whai mai lawa, e siri lawa, e itai lawa o so i te siri lawa, ea, o rea la whai pesi, e te lua nei, e nene e so meo, ea, ai o te lua, o rea matuari, nei lawa o meo rea sumi, ea, o na o te wha mōma mai o la so pesi, o awe masarika o fasu o se pesi, ai te lawa o nofu, ea, te lawa o susua pesi no manini o le mata, ea o mafofau si o tina, ai o rea so asu na pesi, e matu te whamama e ai o e tuai o matu o whamama, ia o e tina pele le ana. Tina, Tina. Ole a Muamua o te matua ia na whaasolo mai le i loa tangata lona tūlanga ia leo whai mai mori mau e la tō o lo whai ona lava mai ia o mai lau whanau whai tō mori mau ia a wā ia lo mtua o mai umu tātou whai ngofi e ia whai lor tala tangata ia ma so Ja. Patro fatsure. Pa ia sauninga ni vai no le fias. Olo ingoa o rimba. O le uru matua a sera mapi. Ole ma Sedi whangarongo tāle lo matua nei e ka mo whainga lo o ranga ke ro me renga lo ranga e whai lo makua le kauko mai
O ngi upo o Simon mau mawai ako. E re whaarinya ngā whoringa Amerika. Ai, kai se ka ngā. E ngā rikangi ha. Waru le mako mawhukanga. Asa mako ngofo mai ma. Malawari ia. Au kausingu ngā mako i kuila. Ia, whaawawla ia mako a o ngai ngei. Mako ngofo marko inga malo mako. Whaiwhai o rau wari ia. Ka whai o mai whafu. Koe hanga mahua so ante. Maha ngofo. Kasi aso. O inga ua mawala o ngā luenga. Ua ngā ua unga whai winga ua o ngā mawala o ngā luenga. Ita si aso makalunga malama kua. O fia mai rau o kengi. Ngā o maha ua ngā whai makala. Ai ki wha malama kua o pōi ngā ki. O whai aku ai. O re kengi a whakas. E whamelo moko ia urima. O ke re fia wa aisu ko o rua. Le ngofo mai I le mako ngā kupulanga. O whai umakai ko o rua. Ko ea o aungire so ko o rua. Le wa ufa makala aru mafuanga. Le lo makua re ngei ngā whai mai ia. E re manga o whai so ko o rua. Se I ronga wa ku uifonga ia re. Ko ha purera ia reo. Aruat. Ma. Luka ke koe maua I ka alo papeo. Sa wia oe lau pere. Le wa mangu ia lo bolanga. E rei lawa sa ukausi ia oe. Ai fa fikai mo mangu ianga, fikai mo ngā ruenga le sa fai mo. Mangu ia kere lau malanga tina. Lo fa pe mo oe. Ya, faktai lawa le sungale. Pesing pengal ruenga mula mo. Ya. Oa ungei. Paua le ka mai ki au le fa ngā fai au le so o lumaku. Pe ngā fai aku mako fale ngā kai. Ke re fia wa ai ai ka ni mai se la so fia le so nei. Ka fa mama me le venga ka ma. O ni yo. Mo pe ka ka fia mo lo kele ka ko ainga. Ya mo le ama fanganga I kongo se ka ko ainga. Ya, mama whakanga matingani. Mea kongoa, e ngau whewhe ai. Lea, e whainga kāre mea. Sialeaga ngā ua le so olu makua le ese. Ya, o le mea ke misia luma kuan yei. Nanga whai kamba whaapiko ia kia umariko inga rea. So skai mea o kia riko inga ia kia. Kū mai la waluma kua whai ko inga. Nā me whai ei wholkam. Iang whaasanga I whore ko inga whai si luma kua. Sola I ko luma kuka. Mam. Sa wia inga hat. Manguia la malanga. Wala ali koe maua. Hei whakumai lau ki mākou. Aso ma le aso. Sa whakau mai lawa wai whalai la aso o kalai kiki. O laki lo kāri o skari ase o kau. Hai. Mam. Ngiara malanga langa reko kele. E uso mako whawhingia kua. Es kara kele wonge upu wonge mga o valo lofa ya ke ma ko famangu yanga le
lang ayo mangulia ma ko na alu ma dia pang yang ko ai mai ko guanga le ma ko ngofo ia ma vai se ko rua mal ko inga ai lau Hau ena luanga ele tama matua ele tere sa mo ni maun mama fitanga mutinga ai ote fiatala noa mama fitanga masotina no Kalango mai o vili mai ra ya ulima. Ai fa singo ko ia. Sma tota mama tu ale. Ona ro lo alo ke sa. Sa la ver fongo mo ko fa o mai. A kala o kamade ya kia. Ni va awa ke sa. O le tu maulo tama. Alo kinga alo ave farma. No fa kia ulima le ai. Le whakango pera o lako. Ai ele aso o vili mai e whare mai. Matara noa mo seo tina. Hoa o kala whao ki ngā mam. Nasa me te mana awa ki lako maha. Sare o seo tina mas kā kupe. Ok. Whakani mai le o lako. O le aso ana so ai o sao. Samba fero ai mo seo tina. Malingi la valo i mato tina. Mato tano mo whaku seo kinga. Wā mai oe. Eise meo tina i lo tino. Kia lo kinga. Le eise mea. Le whaasura soro manguria. Ai paulawa tala rfo mai. Wa mai au tu e whaatai tadi. Wa le au ngā se tonga fitinga. Ai mai tu ia lava se la tu mafitanga masiana fana. Mamalingi lava ono lai mata mawhaapea mai tia. Niva. Ki mga lava koe sau ka kongofo. A umalo mea au tamamalo tina e whainga e sau le ka koe ngofo. Walei lava nisi tatu ainga. Whako okei mam. Nau whai alo whinga. Ai pangaria. Sa pewa tasi vai aso talu no toi alu i Australia. Ai vili atu smato whare wa vea ole las whare. Wa e tu ua i ngā toa lau whana. O hese tina alofa. O hese tina alo toanga malu. Te loto tau safia. Ai ui lea mam. O wau lawa tangata e mtu e le sang. I le whanau halau whanau. Pangale wano whamoto e mana tu e tso maksanga i tuana. Tuangi e lawa lo pasa se o tu e sau. O le ala mea wo umau. Algo usaulo wa so fia. Mam Paula se moni mau.
Muamua ole Tinā. Se foi alo whanau. Se tua se anga i reitu tamali I lau si whanga te mi o tatu mafutu. Whamanga alo I mātou. Ai mania tere rau malanga mam. Ya, whaftai lawa molowa no. Molowa ona. Talo whama. Usunga te tau Sauniga ole Aso lea le pai malu le. Pai Sauniga nei tula le afiafi ia. Wau e ona whaal whanau ngal whiwhiau. Ia. Mama. Wau tau le tau le lei. Wai uia te au lau tau sinionga. Sa e tau le tau le lei. Wai uia I mātou lau tau sinionga. Le tamawhitanga e lei umi in tamafuta. Oe o se tangata e whangarunga tāu winga. Te anga malu. Oe se tangata I te while mu. E lei loa pe tate waai e se taimi e te waai e toi o e hita. E le te tai o nga ngana mai ni langona I loa I o e hita. Taimi e tate latu e te loa la e te lo fia te au e whaali e lawa I o fōlinga. E le mawhaina e nga ngana mai. Sili atu loa mama wa mai oe. Me ea. O la ngona ia o le alofa mama. Ale o mātou ai. I lau tau a le sa tau. E le umi a se tā mawhitanga mama. Ai pau o leo. Le lasi taimi a na o whama vai a te oe. O walu leo te whaingaruenga. Na o songi atu ma o whama vai whatu mama. Jalo te whaingaruenga o te sau wai. Sa lilo I manatu I eise me whapetu. O walu a leo te whaingaruenga li ua ato alo fia. Vai atu te lunga o pena te whailangi. Ua e sola. E ale mena e le tala noa mai ai. Mama e ia se whailoto. Pau alo mātu te talo. Mama, aluia oe manuia lau malanga. O alofa nei, o alofa nā. Manuia lau malanga whaafta. Ia, o au, ele longa lima al whangaunga lea a se lau mapipii. O au fo I olo o ingoa I le lo makua. Ai, Grandma, your passing has left an irreplaceable void, but your legacy of love and strength lives on through all the lives you touched. I am eternally grateful for your sacrifices, your wisdom, and the unconditional love you showered upon me. Your presence is missed every day, but the memories we made will never fade. Mama, allow Tomafai to make you proud and to carry your name on forever. So I love you. O te patalo fatu nei vaenga o le afiafi I le pai o le Sauniga, le suai o lau sunga le tausimtanga ruenga, le sunga foi le fonga o le whaasinoti, po Lucifo, tainane le sumai o lau sunga le president o le Aso, le sunga le fonga o le tanga ruenga, tainane foi le nofu amata whalefia o le tatou tanga ruenga nei. Ma lor fai talo, au whengai foi taulanga soifua, ma o tau lupe whaalele ia I whiau malvalawina. Ia o te loa wai loa umalawa e le pai o le Sauniga. Ia loo nei fo I tangata whaatau wa. Wa o le teine mai salawhai. Ia o loo ingoa o pi malele ele. Ia o loo nofua o nganei le sunga I le whawhengainga, le sunga I aselau. Ia il nei fo I vai tau o le soifuanga. Ai... Fia lava e tula I le nei afiafi. O te fia o mai ai le tala I le whata oto. E le verse ngai whai mai ai e whapea. E tula I mai lana whanau. Ma whawhetai a te ia. O lana tane foi. Ua vivi I a te ia. Amene. E whape nā langona o lo nei tangata. I le mawhitanga ma si o mātou tina. E leo toi pōwhoi. O le whārua se lau lea e eile nei tangata. O le o mai la e le ainga o tali o ama Sialeaga. Sa o mai tau inai. Wingo le tina I le mawhitanga. She is very humble lady.
O se tina e tumu i le whaalo alo. E tumu i le loto maualalo. E se fo i le maualunga o lana maai. I lana whanau. Mata i to olua o lana whanau. Tele taimi o tele tangi ai. Ina wawala au le matai i le tina. Ona o te mawhau le tala le au kerisiano ole aso ole oti ma le maliu. Ole aso le nai oli ai le tangata whatu atua. Ole aso le nai fia ai le tangata ua iata lia le atua. Ai sea. Awa atua atu ole olanga le nei ma le oti. Olo iei le parataiso le nuu e whaababau. Tātou te oli e leto iei se oi e leto iei se tangi. E iei fo ila le langona. Moni ai le upu o le tu special e kalesia metis. O le tinane ia sialeanga. A lale ua tu mai le maota. Le maota o le tama. Ma lau saa o na faiva. O na faiva. Sa tiwa ilo na ainga. O na faiva. Sa tapua ia ili kaluenga. Alana taulanga tangata. Mama. Profeta itele lava. Io winga faalia. Ilo wamana ia ina ole nei tangata whatawa. E avea mautama i tutono lo ainga. Fai mai upo le pena lo i le tūlea. Tauta iae. Tauta iae sialeanga. Ua wha malo le tausala. Ua mātou tiu iau ngā luenga. I le matanga o fie wana namu le langi. Ona o whaiva iai mātou o lau whanau. Ia, alu ia le malanga a ole Tinā. O le asa mātou tausi. Fa atua mai ele langi. Tapu ai mai ele langi. Au mai ele fi au malanga luenga. Au e te popole ele tamai atali o. O la mātou tausi. Ma le wha maoni e te ia. Manu ia tele lau malanga. Ai e lau tala e wangalo walu lau mon mai. E ola pea i lau loto. So se teime mateo ai maselau ia pia lumo Frankie fa mateo o fe lava me ki liva tu ai me fa tau wata maiti. Tu ia tu fa malamo fa tu. Pulu lua tala. Me vitalinga lua tala. Fa papa lua tala. E matele o fua. E tu lava le tavale ale fai fe au. Ma vili la lola na wha malama. Ma ia wha atau mai. Taina ne awa se fulu mea vitalinga ilo matou fale. E wha atau lava e le whaiwhea. E wha meile tala le whaiwhea ia tea. Pi. E se lava lau vai i whanau. Wheoa e wha atau. Ole amatanga lea. Olo matou ainga i sio matou tina. Masio matou tama. Sa aola. Sa tau mawhai le malo se ngatai. Tele na whetuli na i solo. Si au tina ma si au tama i lumo whale o loa. Whaatau wina o mea whaatau. O le tau mawhainga i o matou manuia. Awane o matou whalolo. It's a very, very nice memories. Mama, Papa, malo whai o whaipa. I o lua, tiu te whaamatua i tutono si o tatuai. Manuia lau malanga mam, whaftai. Ia au e whalongo mai tina. Ia o se talana ma ua mara whanau. Ai se mea ole ato. Ai fo i se ngā luenga ua sala i lau. Sila le tātou mawhtanga. Whamanga luma ua mara whanau.
au o lau ngal mek manu ia malanga lo fitele mo la fai watu le peser fanau e al mon magon nei ainga
tō whanau. Ia o te manatu re tau whaelo lo mātou tūlai atu. Ngal ko olua ka mal whangaunga nge. Ngal whai au. Ia mare masta re kuaku. Ia langa lela whai ni mo ni mau la whangau. E o whai kula whangau e lua almi nguke ka makiki. A kangi ro ka makiki. Ia walu ilan. A uma lu mi nguke uma kaim. 5 mi nguke ia mo ni mau ngase ko olua. A ole si mo ni mau e muri mai. Ia ko mari dia e afai ku la mo ni mau. La ngai fain kan ma fkanga mar kinga e ko finga ma li a umi ni ngesa minga sala ile umi la nga ua e me fi fa lo mo ko mam la ile ma ko ma fkanga ma ko kinga ya le la maka e ko lima ala ngo oli si wori e yo ka ua sama fanga le la mo li mau pe nga ma fanga ya fa ile wori e masui o ye fa ya la ke ko ru masui la wori ya le la maka mo ile makua ya se ya o ile wi amaya ya ngwa kula se mo li mau kinga ya ngo fa winga le mo mau mako ai ngama ngang fa lo e mo on fa tulo wa tu to sunga fa fe nga mo to fa tua fa talo fa to fo ele pa e o se o tatu a nga o fa pe ona potu mai a wale mo le mawina le soifu ole Tinā peleina ai mesele au le au lotu meti sima le au fai pese o a ole granddaughter longa kolu ole Tinā nei ma wa fo i wo fa ingoi a Sialeaga o fo ile first granddaughter Muamua sa fa ingoi le lo matua ya le soifu mai le sto alua i ngoi a Sialeaga to ko lu ngai mako wata o veina nei ngos o mato Tinā nei o le lo matua ala pati ma paula o mato e to alima. Excuse me. Sorry. Feola i mato e to alima. O feola i lima le koe inga. Ai masela vale Tinā nei. O le se fulu lima o tausanga. Sa whapea ona vai taman atu ai au i New Zealand. O le sei me whaile nā sa whapea ona maa wala ai ma le Tinā. O lo wainga lea. Ua luas fulu iwa nei o tausanga ma e toa tasi lawe ka mai kiki. Ai ua o tū lai e fia moli mau. Ne mama whutanga le Tinā. O au, ngā whangau mai, ma o le lima le Tinā. Ma o lo o langa atua. Fo i o le lo matua nei. O ia o se Tinā e whaita maleanga ia mātou le whanau. Ti ngā le sa o le mea le whase maa ko e lau kinga. O le leo si usi ka i lo kinga. E laku lava le lo makua gei. Sefe mai mako. E ka kele pea sasa mako e lo kinga. Ai awa ailo se mele anga le mako kingu. E malingi lava lo i makau, makangi mia mako. Mai kaile anga lo kinga. Le whainga o kou. O se Tinā le lei tele, mai alofa tele so o se tangata. E tuma maa fo i to tono le matu ainga. E i to tele pe a wa ai aku wha le kong se mea. Pala. O le aso lava na o whalongo wa maua i mai o le tino. Sa whapea ona o te talo
le au noa, awalon, lona malosi, ia toi whaafoisia ina. Sa o mana o lava o te sau e tausi, ai lefe kau I mafuafuanga whale a inga. Ai pita, o leo e sola e tia I mātou. O whai ako whaisi o kolua. She's my favorite person to come to Samoa to visit. Home is not the same without you, Mom. Whawhatai mā mea umasa e whaia mo I mātou lo whanau. Whawhetai mo whātuanga malapata inga. Le leisa e tuina mai mo I mātou, a mese lawa o mātou whanau. E le ngalo ia mātou, lo lofa whawalea, a mese lawa au le nei lau pele. Mātou te tatalo, ia maua sena whonga tū maule langi, mo ole Tinā pele ina. We love you so much and we always keep you in our hearts. Ai sei whai akule mā pese ngale lua whai upumase o ko lua langa le fia. Fia whai lang, fia usu whainga iau. Ale, wow, ika mea la o lo ka mā ia mā ua, ia omsa I mai. Tulela Mangatoifa ayo onai Le tawa fia o ma fau mo sau tualaksi maya we mama ngona na le lofa ya o e tu ma pea ilo ulo toe e mana tua I taimi umalava nai o whoringa e tu mai pea pe o se ata Solo mai pea na yo manatu Una langona ulo tafia vai tu e whaingata e pipi ti ai mamawala e maunga e fomanu tawai wasa Ola ngona na le lofa ya o e tu ma pea ilo mana tua I taimi umalava nai o whoringa e tu mai pea e o
So time 11 no. For time ole never know tuina mai face someone mau. Or we did song someone mau because my dad was supposed to take on behalf of us to share his moli mau. Yes, fia pai so kala mafukanga with nana. Mawola mai e karungo fanga mai. I was with nana the whole time. No. I used to be secretary anana. Or me la vero inana. Okay, I'll wait for you. If I'm up, I follow. As you can see, my sibling, they're all whiter than me because I used to kill follow every time. Nana is a great person. She's always been a great example for me. Because my mom always close, looking I'm more close to my nana. And then since I'm boy in New Zealand, that was the only time I went, like, I started to be close to my mom. But Mafukanga with nana, it was a great example for me. Even I'm not good at standing in front of a lot of people. I'm sorry. Right now I'm like shaking. But Nana, I always love you. You're the first person that always give me everything that helps me to grow. I'm sorry, everyone. But I just want to say, and then I want to say one of the scripture that found in Revelation 21:4. It says, though our heart are heavy with grief, we find comfort in the promise of eternal life. As the Bible says, he would wipe every tears from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain. I love you, Nana, so much, and rest in peace. Thank you. Ja, sai mole ne avano, oi, sai lo mo fa fenga mole ne avano. O mau ai foi tu se mole mau. Ja. O foi tatu o pai le nei foi tu la fia, ele o se lo fia lo ne tangata. E o ka karengo ya soi fua. Soi fua ala pati. Fai poi patu, poi de kamai kiki kua mamau de so at kamai kiki de ko ki vai mai de fa fika ulo kulunga. Ya lo sui lo last name ya soi fua lei. Ya e pupu la mal mau. Mal mama Tinā nei ya. Ke o kop siling ya pole almo mako ka unga ele mako ki ngā ia mam au le mako grandmother mako whiola mai ke mi mako lai ki ai o mama ka unga mako ki ngā ia sirafia e fwori kako au pa ia fwori nge ia fiafi ia mela o mai kako ia mako ai ngan nge yasu ngā mama leisi grandma ia lela mam ki alofa moe Mako kia lofa foi moe alenga kailia sio ko dua mes foi ia pepe ia lofa aku moe mangia lo malanga ia panga singa mo le maulenge ia fia Yo no mora vano mo es fortaile afenga foi mo le no es o small mau yo lo ngotui
Wau fo i ngā wau fo i kamor ngea inga. Ia o ko sira mai. Ia ma ko whare o whai makau. Ngā wau are fia wha, ke fia wa ai ko fia mai ma. Ko su mai fo i. Wau fo i whamoe moe ngei ki ngā. Ia fia makala fo i. Se mawhakanga fo i marki ngā. Ia. Au aso ngā makola iki. Ngā mako wheo lau mai. Ingei. Kai mi umarawa o ke wala au ki ngā makua. O ke kango pēr whai ngoi a mam. Ai wala au lo ki ngā. E wala au ranga ingoa. O le si sengara o le ki ngā nge o whai rangi pōro. I whai ngoi a mam. Ai wha special. Ai aku mai ro ki ngā mo. Ia whai ngoi pēranga ingoa. Ia, au le mako o langa a koa. Kau singare ki ngā fo imare ka mamako. Ia. E up and down fo ingali hei rawa keimi e fia ai ai. Fo keimi e pangongo ai. O aso fo pēngei, o aso fia. Fia fo o ai a kui a inga. O sangi fia mai ma. Ma se fo i rau pa ia. Hei. Manguia kere rau malanga. Ngam. Lova kumo oi. Hei. Ka kua inga ia. Mo per fia ma lukeri. O le au wala lava le ka koe fo i ka mawhalang. Hei. Pau ngā singa kalari ngei kūlare a fiaf. Kai marawngo. Just want to say thank you for this opportunity. For those who don't know me, my name is Jennifer, and I'm the youngest of my family. Although I wasn't with my grandma all the time, I know how good of a person she is. I know how much she loved us. And I'm always grateful for her. I'm always grateful that she had my dad. My dad is a resemblance of her. Even though my dad struggles, he always finds a way to help us. And that shows, and that basically sums up how our grandma is. I just want to say that although your body is gone, your soul still lives with your... Mom, we love you so much. Manuia longo malanga. Yo te tulai le nganga tumur fa alo alo e. Tan sa pa ia pole nei ama no ta o tu ina mai. O te fatalo fa foi fa felo ia tu sunga fa fe nga ia me se vet fatua. Male lo se tatu e kale sia ne fia e o masanga ma ko au pa ia langa ma ko ma mo. Ia ai anga I se ve fa sa mon mau. Ia longo yo kwa mon mau kwa. Ia le wo ka ke fa mai mon mau ma ko uma. Ia o au ia fa mai ko ole ai nga le. E kele lava me mankua I le tina ia Sialeaga man mama fitanga. Ai ole nau mon mau atu fa nau tu sai foi man matu ma fitanga Sialeaga. O se tina e se foi wino le alo matua. O le taimi foi nei la uta ua ia wa mi o to ina ma uta le fai mai. Taimi a mato fa sao ni mato te mato lati se. O le lo matua le tu ma lo si mai lava ia mato mo te o i Australia, mo te o New Zealand.
ia ai le lo sto ina so se tai mea ta no mai lo matua e tia fi now e ave lau fa now su e selu mana e tele foi mea fa le ton ma te fai ma te malai e tele ana nai e lo matua to inga wai lo le e lo makua ai lo ko inga makua du ngara lo ai mako ia e kele nga silo makua o le musu o ke ngia ma ua Sialeaga nga e fai mai a kia pe walua masinga ka doai pe kasin masi sau e mori mai loukinga sa e fai mai a kia au e mai lau whangau lea e loka mai ki mai ani nge wa e sola o lewa e sola ia su sa fai mai lau whangau e vai lau loko o se ki ngā lofa ke Sialeaga ia mako me se au whangau wale ai sesi mo ke o mai mo ke makanganga ai me mo ke mangangau ai Sialeaga o angi se o lau whamangalo mai mako a fai wale lama le mako kausinga ia ke oe wa whavenga e mai whamangalo mai mako ma lau whangau mau ke alo lofa ke le ia ke oe mai mau pe aka ungoro wala ku ia November maku e se ame ka mai ke whakawhau anu nge wa e solo langa ia ala whangiele ko ala malanga ngui ala malanga mako ke ala lofa la mama siau whangau ia ke oe la mako wha muli marka ma i ole a whaua e lo mako wa lofa pe o whaia ke oe Sialeaga ngui ala malanga kai la mama le wangua ya malole on sa e aro fai atu ia mau pele to vai malamba le on sa langa afua i tausanga ma le soifuanga o Tinā ma lo mātou o langa le wai i tele ani tu tāua e aono tau silfia ma mai loa i o lela ua mori mau le whanau o tau whalong ai la fai se mori mau hau nei o lo mafuta le nei Tinā mai ai i lau tamai titi se i o mari taimin nei o se Tinā alofa o se Tinā anga malu o le maua le Tinā nei o se mea ele se mea la abe se tangata ai pe fai mai ale tangata pe to se fulu ta la mea le ato lo mtua le abe o mali alo no fonofo le se mea ai malo ya te ia lo na lofa ele matou maftanga mana yo matua i le tonga bao matou no la yuta le tonga bao na mafana na ua yuta le tonga bao o la e tilo na le tonga bao a o onga o le tonga bao ai o la tilo na yo matua ele ai seisi e fainga luenga ai o le mesa mau ai tupe o le fatoanga sa tau mawhai e si o matou te maa ia ai fatau e si o matou Tinā i le maketi ia ama e al fatoanga o aso le whaiunga le vai aso e alu si o matou te maa i tai sami e lama su e mai se ia le matitiva sa ngā lulue e le aise mea ai ale aso a lea ua tini ma tau lau o lo la tatalo ma la tau wivi ma le tau mwhai lea ua alu si o matou Tinā a lea ua fua na ngā luenga ia matou te le mimitai ai matou te whaawe te tele i le atua i lona anga le lei maana whamanu ianga i te tonu o si o matou hainga le ua tau whafonga le moli mau al whanau au ta ua le Tinā lea is a business woman o ia o le whai businessi e whau nei a businessi ala wari o a Liki ma Frankie a o tangata whai businessi Muamua le tonu sa moa upo moni a e le upo tau tinu moni a upo e whai atu le anga ua vai i le businessi sa whai le sa mori maul whanau a o businessi a Tinā lea e le sana au whainga luenga o nana au whainga luenga la whanau taimi a tai fitu tau sanga se fulu tau sanga su lua su tonu ki liva le vai fala i te tonu o le maketi
A o te tongi, 5 tāla i vai aso. A iei taimi alu whapelo lo matua, a babe lau kiliva, ua whaupopo lau te tongi, se 10 tāla i vai aso. O mea sa ola ai, whawhetai tele le nei tina. Ai, o lau mole mau. Pato a mai a lea o lo mātou tina, lea ua mai a matu ua i loa lo mātou mafutanga. O te iloa ea uia, ua leba na mai si o mātou tina. Ai ono sa ia, ono le lofa ia mātou. Pam? Sa o le muli maua. O no so. Mātou ia no foi fafu. E bili atu alo matua o le tupea. O le tupea. Ai wo ai i le te wino. Tasi lea emergency bank al mātou fale. Lo matua lea. Lo wingo sautala. Taimi sa fa o ngai lau whanau. Taimi uma e fesili mai pa yese tupu. Tango ai le atu a watu le tupe le tamatiti. O ai no mātou tua mo mātou vavai. Alu wa uti le whaasua o le aise mea le tanga si o mātou te mā. E tapa tu lapa o la iai mea i te tono le tanga le lomtua. La iai tupe. Ai o mea i o le e te bili e tuai i tupe. Ai tarofa. Tau nau a ia lava se tau singa. Ala whanau si o mātou tina. Lea ngau le tina sa whawhai le leina ala maa whanau. Lea ua mori mau ala maa whanau sa whiola. Ia au tina lea. Ai tarofa. Mam. Wa lava se tau singa ala whanau iau. Wa lava se tau singa ala whanau. Lo si a fia le tua. Le ai a se mea o e tangi mai ai ha te au nei o te rei whaia. Pe taunga tā, pe ho a i se furu afi o te tauma whaia e whaia mea e te mana oai. A fia lo ma whawha pangarea. Le so mātou loto e whaia. A whaia al whina ngalo leo le tua mo e o le so e tu ua aina tātou mawhutanga. Mātou te loto tele. Mātou te loto tele. A wana o sa mātou langono. A whai ua malie. I se tau tua i ma ua ma lau whanau. Ia vi le tua. Ta ma ngalo foi ma ua. I teime te vide e tua i o te ote mei oio. E leo so ti nā. Le si mai ngai e se le. I le mwhai o ngalo le ti nā. E le mawhai o na tali se upu i se o mātou ta mā. A tele le ote se o mātou ta mā e malingi roi mata. O i nā mātou te loa ai. O se tanga i nā alota maua lalo. Ni le rangono se leo le mātou mawhtanga o se o mātou ta mā. A te alofa. E lua la me pasa sulu i te tonu o mātou ainga. Ua mou le isi ma la me sa sulu malosi tonu o se o mātou ainga. Ai, whawhetai le tua. Ua tu ua la mātou mawhtanga. A le maua se o mātou i te māre malosi. Ta lofa wale ai se fungala au i sa manongi ai te tonu o si o mātou ainga. E fungala au sa salhalo na mawangi le taimi mātou te o mai ai. Ta lofa. Wale tue la gona. O mātou toi le la ngona se sa sala le manongi al funga la au i taimi uma. O mou. Tonu la ngona foi nā ala tātou tanga luenga. O misia. Tonu la tātou tanga luenga.
Ya. O se mori mau lea. Ia mātou maafutanga ma sio mātou tina. Se to e whaafonga lea I se au te lenga. Ia la mātou maafutanga ma sio mātou tina. Pawhetai tele lau sunga le taita. Ea manoa. Pawhetai fo I le tātou mtanga luenga. O a lava ni se seo sio mātou tina I tātou mtanga luenga. Ia mātou te whamaru atu. Ia o tō whamangalo sio mātou. Aruia sio mātou tina mani ona se, mani ona whale tonu. Lana tau tua I tonu e lea wau I tonu o mtanga luenga. Ia o mātou te talo. Ia whamanuia le tua le tātou I Sauniga. Ia fo e le tua. Ia le sio mātou I tamai. Whapena o mawolon malosi moni se ase tele le mātou mawhtanga. Me se fo e le sunga le rifai whiau ma le nei ainga. Ia whapena o mawopea I mātou le mawhanawhana o le nganga le lei. Ia o whenga iai I mātou ma le tuai o le mawhtanga ma sio mātou tina. O le mātou mo le maulea. A iai le mātou pese lea la uso atu I auna sa. Pena se tasi al minute o pese lea la whanau. Ia e whātou whātua I sio mātou tina. Ia ma le nganga whālau le whaftai. Kapea leo walu ole aso ya manawa I tonu ya tahofi la I tonu o fasa o fafu
e a whātai e lana i lalo pe whauau tanto. Ia, e Muamua na o whawhitai mo lo o manoa. Tātaro whaatu te mawhiwhi au. Ai mai se pa ia mal mamalu. Pota nei tu la. Sauniga Sialeaga Asiata Viliamu. O tau pa ia, ma o tau mamalu. Ole a ole o iai, ma se whaatau wā o iai. Tā alofa lava. Ai sa o mawhau pe o te tū lai e whai se moni mau ole Tinā lea. Lea ngai whaigata, o i te vai le lotu. Ai wa musu, mai lea nganga lea li, o te tau mawhai. Whai sina upu, e mori mau ai, maa mawhitanga ma le Tinā lea, pele lo lotu. Ia o au, o whaaulu, Sialeaga Asiata Viliamu, luavalu asi. O lo mama futa nei, ma le tamaititi pitola i titi lava o whaala. Leo pose lilo i tangata lo latu silafia maa ua nei. Ia, o me maa ua nei. O lo o tausia lava o matau mātua. O na o sa ili manuia atu i whafole matau whanaunga. Ia e umalava leo o sa matau Tinā. Ia, o lo o tautua lava. Ia e toa tolu si a mawhanau. Ia, ua tautanga i mai, toa lua lea o lo mafuta le taimi nei, o alo toto ia, sa tausia le mai o lo matua lea. O na ua hausangi lea anga. O le iwa 15% o lo langa man mafutanga man lo matua leo. Ai na o le 5% le mafutanga man lo tōrua. Te le atu le teimi e whaalu mo lo Tinā, ai meise tama lea na ilo lo tōrua. E eilenga ngana e maasani o na u whaalongo en matu whanaunga. Whaapea mai lesi o ia o le pest. Ia, whitau wa ia la ia wha mai o ia e pest. O le iloa po ai sa o le pest lo makua lea. Ia, wa au la, o le best of the best a le lo makua lea. O le whamauninga tala lea. Ia mai umale au vaenga ia i whafonga o le ea maruru o Australia New Zealand la e papa e la kou. Ai palangi Samoa ia o lo natural ala ko langui ngai Samoa o le molimau se matu Tinā fako ai loa lea o ko ilalo le lango se matu tama i alwan toto ia le ali me uma ia ole a faisina mo mau pu e winga i le mamafutanga ma lo Tinā. O te whaingoa Tinā lea, o se Tinā alofa. O se Tinā loto mawala. O se Tinā foi e tautua lotu. E le langona se leo o se o matou Tinā, se ona matou wainga. O se o matou tamā.
e lo matua to ia ina e o te lava ia te lo taimi a se matutina e no lava ia le tautala a o te to ia ina ia pe fai foi sera ua fa misa mate ina tali lava ia mata lo matua lea te le lava taimi ia o te fai ai pola me lenga kangi ai le fa sanga i foi fala misa mat ko inga ia ai pau lava winga lo makua e loko mawala lo lava ngaia ole amatanga yo lai le sofitu na matai na over ayo wasui fo linga lo matua lea ko va aya lava on fo linga wa mai no fa ya tule ya imam pe ya o ke mai ai sil ka ho va ai fo mai ai fa mai le ai so ole aso nga so ayo fa ya ku e nga lo moe e ai le me wa ku longa winga ai le me ai fa pe ai ke lo ka kala mai kia kala ka o va ai fo mai io na ma o ai fo mai i a chan vai tele ha mai lang kala vai nga o kar sanga fo mai pe ma fai o fai se fa aka se ma ko kinga o nga longa manga vala vai i lava ke lo kai me kinga ya e pe kai fe mai fo mai ya o fa tsa fa singa se la vale lo matua ma sangi o ma wa ku vai pe o nga mai ya walua vai aso ingu lava kala vai de lo makuang au mai e vai ya ku le ai lava se swinga fe aku le ai la siri ka o mo kua pe ma ngai mo kua e ma fainga fai fa aka pe aka sa ia ole aso se fulu fiku nga ma o ai lor fale mai le aso la vale nga ka o fia ai fale mai fai fa aka se ko kinga ia sa tonga fiti lava vai aso a toa pe tsa yane a toa vai aso mai fale mai e o mai le unga fo mai wale nga se tonga fiti se matutina sala ngona lava vai le loto ai sa ta ma fai lava o ngo sai lo maka ai fa hali fia lo tina sa o fa ai mam wa ngaka popoko fo mai e vale a tono se awala le na fai le li tate o ai tu sa ili se fo lo mai ia na ma mai le tua ya so lava ma ki mai ai o te le le sasa ili lava se fofo o le nau ti ia ulia se o matutina na valu se fulu na petiane sa tau mawhai lava i tau la se Samoa ia e o mai le taimi nei o silinga lava ua le ai lava se tonga fiti a ngā se o matutina o le aso 25 o le masina ne o 25 o setema o ina na mata ina va ai o le toi fo ia se le leisia matutina ia o le ngalwenga sa fai e al toto ia e mili tino silo matua ia manai tangata sa fesosoani ai na so la valea na ngata ai le toi upu lo matua le na fai mai fo le mili atu ai fa pe mai lana ulu wala vai wa ofia malolo sa ofa atu ai mam pe lava o se tangata ile al se vai lo fa atu ai se ala e vai loto mai ai ai tau sia la fa na le se au ngai se oi ia ole aso la valea le tsanga ngana lo matua le se tala tas ia pe tsayane wa uri ia wa fa ma vai la va se matutina ia matau le se upu le se tala o se matutina o se fa ngalo nga tao na winga te le lo po
ngalo lo matswele yetsia tele tsaimi etinata uso ya e fai tsaimi o te tamalo se lo uleo se tina Talofa. Ole Aso ole matau. Lesa o matanana ya. Mom. Mama dia tu pe apa yo sasi la tu singa ma nei mar fa na wi ti oi. Sa tu ma fa lava. Ile ma fa tai. Ule lava le ali. Ya tata uma. O winga malia lo matualia. O le tua ifefe lava se o matutama. Po le ale ngasi ale moe lo matualia. Ai alu tali awa yu tal maumanga. Enga se mai loa pa o lo le pa la ka ku mafiki ro lunga lo makualia. Alui foloa ngau kanga mea. Wa ngianga fi awe fai kongon fal. O fai aku loa, mam. Se me ke fa pe ngai. O le mo king le la ke me ma lo kangaka. Ya ai le ka kala lo makualia. O fa pe loa. O le makua i fefe lo makualia ko ingale. Ngale ngase mai au pa o ka vale mafiki ro lunga. Fai angele fi au. Fai angele fi au. O winga ma dia io se makinga e se fa ngalo ngaka kia. Tata uel moli maua se utu ngane ne ana mat. Se Te masalo le silafia umal matu fanaunga. Te na vale I un le sia onga. Ai pa foi le tangata. E so o e na se se pa na le so o no tuale o le tangata so o ya. E alo aso la tira. Pa vai se tu ro le man man. E no foi numa e vengi. Le vai ole fa tala vai. Ma fusi pa upo vi fai e mata wa onga. E ala le na lu e ma fa fa. A wale a onga le a onga sa. Fa a onga ya we o matua. Fina. On termine. O te le fa maua lunga. Ai lo sila fonga le ali. O te le ia onga se a onga sui. A le lo matua le. E fia tangata lo sui. Ai le ala le na fia tangata ai. Malu ia o sui. A le o mafai da o sui na le o foi alu ele lagi.
Tinā. Sa wia oe lau pele. Ole ale ngalo au whautuanga lelei. Sei mea tā mafuta. E ola pea au ngā luenga lelei tsono se tata wainga. Na e nau e mau te manuia. Ai lewa e alu. Ai tūna mātou maltuia ina. Ai ole ala leo lau whinau ia mātou lelei. Na mau ese lumana ia mātou whanau. Ole avenga mafa lo matua leo lo alu mai ia. Sa mai tia. E matua i li ale lo matua le ama maniti lo tino. Ai pa i lo di mai sa mai tia. Ole mele ama. E ui le wheka tāle tui wa e tui ina e matua mo lo whanau. E sau ia oe na alu. Talu ai o na o lea le alu lau malanga i le langi ua sa uingi loka maiki. E te lei whaalongo le kau loko sa ukamba lea. Ai, o te mi nei, aku lea mangua ia LJ. Ko e whai kasi lang kau loko e whaalongolongo e sio Tinā. Ia o na alu lo le langi. Kau loko tani. Será furu lima fai upu muamua ole ya te matou yo vai ole ya matou antuina sivi ingo yo suafa una lo fa maoni samha te pintin feswa atwa folo luasa suone pita kowe te afiola and perfume. O le ngaluenga lo matua lea. E luas food fry tu la telen ma futa lo matua lea malan tama lea. Tele o taimi e o te whialua i lava o i fuafuanga matau a inga o nai pei na o wae ngafa ma fi au tau fa fine ma te malolo al matau a inga. Ia e le lava sa o taimi e wha alu i lau whanau. E pei o si o matau Tinā lea. Ia o le se lau pasene o lona taimi e wha alu i lau whanau. O le la o ngā la malankama lea. Ia, le la whai aku la le APC a lo matua malankama le whai a so umma. Ia, APC. Mam. Whaftai tele iau ngarua ngā lei ni whai ma whanau. Ma le au wai mai. Nua walu whalisa. O nao lau tama pele lava lea. E wha moi ai mea umar whali. O teimi nei. Tu lo so Paolo ma so Paolo te maluai ia o lo ngafal te malo amale tau va ina o au kuka o le to ya so lo matua fa malu lo tsai te u tau fa pe o si tu langa ia langa o ka malo le pele lo makua le ia e perform mala ka malo me ngaka langa perform langa le la halo lo makua ia ai o se moli mau pupu atuna ile mama fitanga male lo matua ai o au e sila fia uma en mako au loko ki roko vai. E so se mea o ki alo e whai o ki kangi a. Ai pei a tono le a o ngare alo lo matua le. O le aki lea i lo loko. I o le mea lea. Le a o tau mawhai e usura upesi. Langa o ki ngaro loko wha longa mele au whai pese renga mua.
Fai si pa urua o leo. Ia pea le mea le tina. Ia o sai mai se ka un fai aku ko e fa longo kasi mai asa I pese aku lau pele. Pele best of the best. Ia o nga e alu lo la ia fa tali mai le na nu le lei lu na le lang. Ia fa kari mai po ai o ma ko ma kari o le Muamua. tele mo lo wa no.
Ia mam, o te lota vai la, ai ole au te mawhai, e whamalo si lau loto, lau moli mau. Ia e Muamua lava no sili, ngamal whaftai te pau sili o le langi. Ilo nā lau whamalo nā ngalelei, ua mawhai e ona te tai while mu mai, lau tau soifua. Masione matau ola vai, I lalo I fo na malu pa ia. Tātou te whātau no ina ai. Sauniga whale ainga si o mātou tina pele. E le amata ina na mali mau. E Muamua na o whātu lou. Tu lou lau tu. Tu lou lau tau tala. O te whawhelo ai te foi. I le sua lau sunga I le whawhenga inga. Whapea le ka le sia. O te whatalo whate foi. I a inga na lua. A inga si o tina. Whapea foi. A inga si o te mā. Whawhetai le a whio mai. Ua mawalunga ai, ma matonga fie, e aso asio mātou tina. Ia, o te iloa, o le ua umātiu le tele. Le tele o moni mau. O uso mo utuangane matatua. I le o langa o sio mātou tina. Ia toa fitu I mātou. O le ui I lava. Le ui o mātua. Ia toa walu mawhanau. Maliu le toa tasi. Ai leo sauli si toa tasi. Ia o te iloa, ua uman tau whaalongalonga mai leo langa al mātou tina. Tofu lawa tangata malana moli mau. I leo langa si o mātou tina. Ia o isi e pest. Ia o isi e pele. Ia o le pest ia lea lo tina. Ona o te whisusuani malos. A o ulai titi. I lo tina. E whaasawali ma pepa koko. Ia, e tele foi o te nofo I luma ia e vengi. E whaatau ma tofu spau povi. Ma mea alau tina sa tau si ai mātou. Ia o te iloa o aso ia. Teimi ia e whaasa e leo na whaatau ni mei luma ia e vengi. Ai ave lava au ilo sio tinam sio tama e whaatau ma te whaspovi ilung malmaki ilung mo e vengi. Ia. Ola te me e atu ai leo. Ola te me atu ai leo loi ta avale. Ia e te iloa ai te mina o le ua mai leo e au mako. Ia e vafe ala lo kango ao makfuspa ma ia ngo fola ia pe ia le ngolo ku o ke kafao ia pia ai ngale ke mila ele lo ia we o mai leo ile ka vale ia ke ia lo ke fo ai ke ia le u leo lima mai fe ku fa fi ia o nge ko sa fa ka ngi me mai fa sa pe ia le menga e pestia ia o lo tina Ua mai au tina o te alwhātau ma fuspau e maua I mā tupe. Mea nā au te misia I lava si au tina. Ua hona I au nisu si au. Sa whiola mai limo si au tina. Au, mama futa me malo tina. Au te whangalo ina lau. Ne ma whaia na ngalo I te au. Lau nā lau whamlau na galilei. Si au tina. E pele ia te au. Taimi o mai whamai alo tina. E pele lava au ia te io.
Temi foi e fasia ia o lo tama. O lo tina lava. O ia lava. Na te lave a ena. Tele o taimi. E sefe ia te au. Ele tele o taimi e fasia ia o lo tama. Telo e lo fala matai te me o lai titi. E sefe lava o lo tina. Me leo te misia e lava si o tina. Jamie foi a Billy atua e mam. Lema foi o atua. Se me foi mai se o tina. Mam. E se água e solo e mam. Ni taimi na o malanga mai ai asi mai alo tina. E fia lava ia. Ai o na ole va ai o mata o mai uma lava. Mana ia usa mana ia tuangane. E asi lo na mai. Ai wala lata foi le mata na mata toi foi. Sa mata va ai a foi wa mata foi. Ona toi fa solo fa no lava. Ai ona oi loe o le amatu toi foi. Ai na o foi, na fai ati se o tolua. O lo va ai lo tina, e le toi foi no na mai se le. Talu ai o taimi o malava. E tangi lava o ia, mai ti ngalo na mai. Ai pau foi leo se taimi. Ata whai atu iai, po a mai, pe iai se me mana awai. Pe ia whaali I mai a taita, ai ona o le ti ngā o le mai. A o taimi uma, pe ona mo le mau nisi o tiu whaafine mauso o mawai atu o latu mo le mau. Le nei tina, te le iloa pe iai se te mea I tai. A whasi mātou e le matu tamau, na o le tangi la wala na me whai. Mama o te misia lava oe pe au sau. O e na whanafo atu. I tatu wa inga. Mama. A te misia lava oe o te alafu whama oni ati oe mama. Ba o misia whai na wasu whanau I nei tau sanga. Sa o te mawhai ai. Po sa wasu whanau muli muli. Ai leo ngawa e alu. Ia, o te loa o mala mo I mau. O ale tele o langa lo matua. O mana whai atu e o isa mau tua ngana. Hai, a vene te mi e whase I whai atu se mo I mau pupua se o tōlua. O nei le e whea fwoi se o tōlua o whai. Ai whai mai a lo matua o lana pele a lea. Ia e Muamua lava na whaatalo whaatu le pa ia ma le malo tatou a fia. E li kan kongonga ua vela whala nge vaenga ole aso. E le vusisi o koe fia whaalongolongo fungi moni mau. Ai ke longa la umil ko ngofo mai. O ngol moni mau whapikoa le ole aso lom koa le la ufai akoa. Ai li a makainga la se moni mau e Muamua ona u whaatu lou I le sua tai o Sauniga. Mai se ma avese ese o nofo a whawhiangainga o le tatou a whioanga o sumai a mesele pa ia male malu ai ngalua I wo mai masani ya mesele o sio tatu ainga ya ele fa ye se moli mau ya amaka me an moli mau mai le wa los fu ka sanga kaluma mafuka malongkua ia pe wa ve fo ya o sta ma fa ye long tua ai le I mafuta manei long tua e te mie ma te tausua ma lom tua. Ona winga whaangalonga tāna ia tia pa le mato maftanga. Te mie vile to lom tua e mo e lua fisidi mo lo makua o a me kameki longa lua loa e le fisidi me po alang kama kenga fisidi me po ama ya po fea. Le loa ya pola me nga pele lom ko ya kia. E lo se tina mo yo ai matu me malo matua o le tama mo ia lo matua ngata nei tu atu ele pelo ala tala tu silsila ya tana lo tu atu inu
to ti tilo me te wa o le wi o lom tua ia tatu fia o le aso fia o tatu tina la me tatu fitangi si ai aso fia no tatu tina le fu mapu ia mai tina ia ma fanga tau nei la lang ia tatu fai me fia fa ftai fo tina ia na fa tita inga le lei fa tuanga le lei ti ma inga fo ile amatamataina fo ile ainga ia ifo istemi lungala lo fo ile ainga ia vili mai fa tina ainga wa pe ole e fola mesto ina masilo matu el maftanga alun fo bot tele fo ile e vesi fo ia mau ia pe vili mai to ina malom tu fo atu ma fa fitau ia e matele vili la yo matu a mate vili mai to ina malom tu mo fai langi le tu ngasi ana yo matu fai na leva ia o mamalanga mai le tausanga so to tausanga tanwai o la tala len fai to ina malom tu e mate tama tu ya ti oi mate to fa tina tu fo ya sialeanga wa o le ni matu ia e o mala nei na o malon soifua ia o lo ma tautua pe so se mea mana o tuai le sila le me le la misi o matu ainga aso fa na salo le mol mawani so le ainga so se aso fa na u tausanga malom tua le mal to ina le pe ia ma o fa ma itea le fa nga aso fa na po le arte na e o le aso fa na fa ma itea ma te tam faila vai fa singa keke ia malafo ma se tu pe le aso fa na ma mea nga ele ke kai misi kausanga saro le mol mau ngiso le ainga foi mangiso mol mau o le manga luenga nga fa ia o mako ngofo bala e vili me o lo las fanga ke ia silo makua le bala au mai vai ke la piki lo o ka mai fea ia vai lan se le ni le o la fo mai ile o festival tu pele la fo mai ia e vingi me au wala fo ia mate tau tua ia tam fai fa fia nai matua ia e te tonga o leva o vela fo fala la ko o le mol mau umba ai ma ko pesele fia o sinat e mo le to fe matu lo fa anga ma se fa nau i fai ngā malanga tina ia me se foi le matu no foi male tamaya talioa ia nei foi vanga o le tausanga ia ko ku le vango o mal ia o mal mau ia lela a tam fai akse ma ko pesele e o lo factuai se matu tina Oh
Muamua na patalofa atu le tamani ngaluenga ai mesele mamalu le matanga ngaluenga nei ai ngalua ya ai mesele matu ai nei Wa'u ole ulmatua ole grandchildren ale Tinā nei. Wa'u o Aso Muamua Sialeaga Viliamu o te loa o tō silafia ole Tinā nei o se tinga alofa o se tinga e anga malu loto mawalal o le mama futanga ma le Tinā o au sa fai lele e le Tinā nei mai lava i le pepe mea se ia ho'o mai i le nei tei ua tova ai mai ia tea o au e la po'a au lele e pei lava o le Tinā ai se a o le Tinā lea e nānā uma mea ai o fea mea alu ai e nānā ono ai o lana pele lea whaifutai lava Tinā o whautuanga o tima inga ma poa inga moi mātou o lau whanau e se whangalunga tā o le Tinā mai lava le temi na o le titi ai ma ua ave a ule au e le ai lava se meo te whai atu e le Tinā ni whapea mai e le ai e Tinā lava na matitifa o le matua ai e tau ale mono mai se fulu tā la e te anu mai le a oma ai au foi mai wa leva ngā fifi ako se pisupo te tonu o le poto alo matua e fai mai alo matua wa ai lo pisupo le tonu le poto awane i loa mai tamiti ia la le tino le lei ai ma au le lei ai o le nei Tinā whaangalunga tā daua tele tangata o mui mawai whaangalunga tā i o ngō winga a whai se te lo te mi mau te mafuta e mai Tinā o leititi a whasia o lau tama o te su e lava lau Tinā o te lafi ai po whea la mea e le Tinā pe whailanga tanga mea o te alu lava o te sulu ai o se au lua o se au whai e latu ma le toi e le taitaina manu to ina le au whai ai sasa fusi pau ne awa malolo e le tino ai whea la mole au le lei Mam, manuia lau malanga. Wa e alu, e le uma lava lo ai tā lafu ia te oe. Tele lava me e whaia ia tea. Ai le uma lava lo te tongi o te whātau ia tu ai lo wanga lei, ma lo alofa ia tea. Ai, e tu atu lava no e si o uso lea, wa be o maa ua lea. Na tausi mei alolo matua. Au maa ua foi lea, o le pele alolo matua. Whaftai le taitai Sauniga malo amano. Mua I whatalo whatu whai le pa ia, ma le mamalu. O tātou au se whata si le aso fia si o mato Tinā. Ai, wa o tū lai. E whaisina mo li mau, le mama whatanga ma si o Tinā. O au, o le grandchildren la wha o se o Tinā nei. Sa o whanau I tutuila, o le tasi ai o masina.
Na whapena ina au mai au tau se lelo matua nei. Lo o langa se ia o oi. Lo o langa o onga se ia o vasenga wha. Na whapena ina toe a vese ina toe au. O te alo e pango. O na tu langa le vao malo. O le taimi tonu lea na mana fo wala wala e mai se o tina nei. Ai le misi lava lo sawe asi mai. Ma sawe whai ana pe au tau sanga uma. Ina o mai ai o awa onga. O wala awi nei au tonu le al mirikeli malo i Amerika. Na whapena na tu oan mama whtanga ma sio tina nei. Ia e vili mei ai aso umai re. E hasi me lava ia. A wai whenga tā, ngalue ngalo whenga e malo nei tangata. O walo nei tau sanga lo tau tua na malo i Amerika. O walo fwoi leo tau sanga. Wale te whenua i waso tina nei. O au, ma si o ainga e noli tasi ni mātama. Lua e whea luas fun mani wha, ina uola si o tama. Na vili atu lawa le motua lea, ma whai atu, lau. Au mai si o kama si o kanga i kausi, ai whailonga luenga. Whea atu o tala. Ma, ngale pala wale sio kama. Ele mawhainga whamamulu aku. O se tinga e whangananga tāo na winga. O se tina e loto moa lalo. Ina ua ta watu wati ngā ina. Lana ngase ngase. Nā e lo se manatu. Ma te tā pena mai. Ma te tā pena mai ma te matua a inga. Whapea shau tina. E hui lawe na mai. Ana tama whai lawe matua wa oma mai. Ale ale fina ngalo le li. Ano matua ma futa mai de tina nei. Ele le wana toi ua tuna matua tua. Ai toi bini mai. O tinga ina lava o ia. E o la venga luenga au le matulo I matana le lofa mai. Ele ese me mawhai. O le tina nei matu te sulu mai e so se mea tupu tona mato ainga. A tele le o telo tina ia mato. E ma te vili mai lo matua. Ka o men mako ki ngā pe o ki ia mako. I ngā vili ko whare lo mako o ki ia mako ki ngā. Ala whai kamaleanga lo mako ale. Tina, o lau te talo. Ngā luenga mau whamanianga.
Le mo mātou ai ai he mātou ni le whānau. E le ngalo e. E le ngalo lo whai ati mātou le whānau. E sau i nā. O lo whatani mai loli. Ia manuia lo malanga mau. Ala whaanga mo e le mawai. Ala whakele mai lava Joe. Ma Joshua ia te oe. Mangi ala malanga mau. Ia, sei sa mawhai atu ase te mai pese rea. Wana wo umana usu me e si matina le pese. Ia, i rei se pese na sauni. A le pese rea no uno fomo mau mawhawha wai. Ai, tina, ia whalong tasi mai ale leo ala whanau pele lea. O moonga sa molia italo sanga tana no fo fatsa sile neo langa a ole nei uavala awina Maletangi mana tua aingolo fatali uavala awia nei oe ele tupu ile langi o lau benina o e lau Fai mai Paulo le Cristiano le famaoni Tatinga inga ipuapuanga neonioti Aofang mai tunga mauta yoli Ai lo tanu moni musue foi atu maletangi mana tua aingolo fatali uavala awina nei oe ele tupu ile langi lau penina o e lau pele tasi o lau penina o e lau pele tasi manuia lang malanga mam Tai lau sunga tai mure noa. Patara whāture pa ia man mano reo fia mai se tatoa inga. Ne tu siringia po ene ne tangata. O ore eri rona fast full on dea inga. O ore tamatasi. Tamaloma tuare tauto mai i. Ia lala tula ia whai estalan ma maftanga maloma tua. Ma ua make
wa masilo makua ere kele se ma kai mi nge o langa wa usa o lai kukuila o langa ko i kukuila ai fa ya la marua ko ka fa o ya ru ku voia wa mbio nga ye kasi o lo ko lofa fa kam fa piko lo makua ere kai va ai o i kai sis leiro pe ngai kai sis nge o langa sa re so o nge ra ki nga ye lo makua re ya mama ya la re kula ya kui languna la patinga lot una o suya ni ai mo faia no sabe mo maula to ya so mama ai mo mai te la fa ngai Tinā ai mai se matou fangaunga to ali mai matou wa o nga ton wa o foi tangata file mulava o te re ua vale mam e sira fiele ya mam e fai o tuen mon maure Tinā ole nei ainga pon meu sau ni mai ya mama manuia la vala malanga do fatere atu mo oe ai lo atu ilunga no fatu si opta mau fe ngai love you mama ya te tele la pale o sai foi o tanto maftanga nei le asfi o Tinā ya msalo le o mai ya mori mau fanau ya malneia inga ya uso Tinā ya alo tau taritalile mori mau to etasi lava ya anatin listam kenkikile Amerika ya msalo ambo mai ona fa ilo atu le ai o se lo ni talatu mo tanto tapo inga nei me se ainga ngalua ya wo mau me mai Tinā nei fia mori mau ya ole ava nei mo tatu tapo inga no faloaro lo ngai e famnu atu leli o me mo foi toni ata le famnu atu lo na swafaia o te o falo fatu fatalo fatu lo sunga le fafenga tau sintanga luenga ya me se foi ma ave ese le kalesia ya sa mo poto le ni foi vainga sapati ya moli mawina foi le to Sauniga Tinā ole Aso ai le fai atu se moli mau ya se fai lo atu pelo tangata o au ya ni tato au Viliamu akio ma o lo ngolana pepa fanau ya fai poi patu lo se tama se ali mai fale ali o sui lo fai o ya neta sa ko fa pale o lo ingo o le mato grandmother o mato malanga mai ma se uso na yo uso mato tua to lo ma se to lo e mato te fia mo le mawina le Aso fia o sio mato uso ya Sialeaga o Sialeaga ia ole tama ale tofa fine ole mato tama ole toina mal matua ole mato grandfather mato mal au vahenga lumai ole he's a real Chinese o ole mato Tinā o ya neta ia le o te ngoai o te masalo i foi sister o vahenga le ole ngole lo matua ole mato grandmother ole faalua la mato to ina saina dia ia le na malanga tu fusi ala mato te au ma wai fusi a ole to ina malo mato na to lua alfa na olipine malo tam mal mato tama elese uso lipine le tasilo na tuangani elese uso mato tama na lo na tua fine
le alai o mai e mātou i le awhi wa se lau balu sifuru ma le fitu i le awhi wa se lau balu sifuru ma le balu ina ua whaamani ina fo ia onga e taulanga ia me se fo o sa fai mea si o tama na mātou no fo ino whali i le si a inga le mātou tama ai fai mai o no fo ino whali ia e whaale ia fio inga momo tamaiti whapea o le sa ole a no fo e le ia wau fai le tala i tua e to ina malo matua ia sui fo ele me no fo ai fai mai leo si o tama wa ai sili lalu o ma mai tai leo yo kapita o i lo to fafine na le paua na lo to fine na ma ua fa na o ma matua o e no fo o ngai le na la talata i le me te lua o ngai ma mai le ma no fo ma te mai la a no fa o ngalo so i fo to ina ma lo matori bine ma ele na fai le malanga i fa fo ia e mato no fo ai ma tala ia malfana yu lai mato ma sio mato tu ngani tu la stili mato wa yo misia o ele masin le maso mato i lo wa fai langi fo langa sio mato tu ngani le tu la stili ia ma ake ma le la fana ia ole tele ala waso ole baenga le pena mo mau ala pati ino no fala to yuta a ola le weekend po le so sa i wo mai tai fai le mato to na ia ma si baenga le mato ina ma lo mato e fa to a ho e foi le fia fila to fal ia o sa ole le ia mo le mau fa na o Sialeaga le se tanga tala noa e fa pe ia ai e ito Sialeaga ia mato e le lo e le ai e se ilonga tala noa tu tangata ia fa tala noa mai Sialeaga ia mato ia no fa pe ia oni o tamaintinga fua ia winga o sio usolia ia e paua e folinga tutu sale winga le tene le e so o le matu tama e le tai tau tala e file mu fo ia al matu tama la a wali naita e pata a pe a inga pe o naita ia mato e pe e tau ma wai winga o Sialeaga le file mu lo tomo walalo ai alufa ole ma esa ole le mo le mawata maiti ole fusi pa wa le pisinise vai ngai na ova ai so ye fa tau le market o le market ma te no fa ngai le o ko lisi sa mo ia sungai fa fe ngai ya se lauma ala pat ia pe ale o ngai malo fo na sa we pe ia pe sa na time ale to fetuli u lai le tai ai u lai na time le primary school ale wo te wa sa o i watama matua ia i ulai ai o se tangata e whaangalunga taong o na winga e atina e awa ai le fune malu dia o te lota sire mata fale ola i to tono le e kalesia ne awa e o le fale malu fone sa lo lotu malu tuai ia ile na a tausanga o te au mai ale tala whaafata o tole a Yesu sa ia la ngal motu tangata lulu saito i au na lulu saito wa au mai la le vaenga le suma le tolo le whaamanu yanga o le tangata na lulu le saito lunga le tasi ne tangata na ngalue na whaalongo le upu malangona mataria o lala ilana tautua wa ola matupu whaamanu yanga a Sialeaga e ala mai whanau e ala le malu fo le o va ai o le la tau tua mal tama le ainga sanga lue ai a ile tau sanga am pe ai tinko le ma tau sanga le nei na mau mai ma so to re ma grandson ile fale mai le John Adams for my John Adams ai o te e ro ai Sialeaga ma sa o atu fale mai o te ai for mai vet wa fo ia família sausa ma me se vai le no matua le mato tala no ale fa ma vai tango lo tu ia se la tala ai o te o le tava le ai to e matu sa o ri to e abatu le lima su tala família lo mo kueba fa ia fa te le ia e se le lo to lo fa le o le lo matua ne ai pe ama le dua le tolu vai aso ai maliu lo na o vai o tinga ina lo matua no fatu so to va ai marielo loto o te fia alu a se ia si so le a finga le tau me tinga ina
Mo le lo le mo wala no o fi na o tu malo si te sau e mate o mai se yas fatu se tau mo ya silma ya so antile fasto o tau mai lo lai ti nga le la vai ngal venga fatu atu wale a onga ia o tato pe au fai atu ma o mai lo ma mai ma fe mo me fasto o asilo anti fasto o ma fai o mai ia fenga mate o mai o ma fil tau su el fale wa sui atoa a fenga tai le mana na ia ma o le o fale o tutu ele tai mile nei si da tu sta metiti na fa mo le se fasino me la val fale o sia le anga ma na ba se tu lo swa fa tsaria fasino me le tsa meti ma o mate o atu matu e ma sila tu ma o se le tsa vale fatu o fe faulu e pa wana tanga talo te no le tsa sila no matua e fa me la fatali so la tu e a lo tu le faulu be so faulu fa me o mai fe tau ya le lo mai fe tu e o mai e mate o atu la so na e fai mai le tala wa te i lava ua mana o e fa malu awa ai ese foi na so wa no fo mai lunga o tala no fia ai wai lo wa mai ni so lo na ai ngai as ma atu ale mo so to lo ma tala no ma asin fai ai tala na ai awa tau sami fo le na te mi pe lo le tolu se to lo ia ana fai wa tau sami fai mai e to ina ia na lo wa ai na fai wa tala no fia me ia o ale me eta oto lava awa e sale ne ia so fai mai se e fa maluma se au mai o ilo no fo ai ona wai lo matua o mai lo na ai ngai as ia matu tala noa fia ya o lo ia fo ina sunga fa fia ngai as la matal no fa ma vai fa tu ia mateo o mateo mai as mai oi mai ia wale le ona ole pisi o ma o e mateng fa ngalu venga uma Fenga luenga foi se o matou so matua ma se os nei o so matua lai tua ia etele e me se foi fai mato finga le e kali se Scriptural pa yo asenga tai tele yo matiu te fai pise ya la ma o ai ina o alu wa i wa ya so talu na ma foi atu ai le se vai so le vai so alona to right think pesa o ya hawa ai no Facebook le story la li bini o tango lo vet o le taimi ana no vili ai li pini o le me o tu pulo matua ia ai fa me war fa tu tau mele no me la faulu so vili ya faulu o te vili mele ya faulu e fa me faulu o lo ili fali tale luam su me fa fe nga fa lo no tu ma sa o fa no ya tu la o pule lua ba ai ma de lo tu o te fialu se o lo wa maliu se o so le fenga ia na mai ia fa tope mai masio to lua fa melo to lua o lua mai oka o e fa ile lo matua ia mate o mai lava la ia o lo ta oto ele tau ole ni sunga fa fe ngai ngalo o malanga mai vasa lunga le vasa ia ona toto ia foi sa malanga ai ia ana le ave ai fa maliu se o so e mate le o ia le foi la o matote mai mate fia mo le mawina la valo lona to aso ia o se tina o fa longo e fefe telesio mato so ya mana ile tama ia o tato wati nai fa pena ia ale na fefe ia ta watu ya ile to lo no loto te lele loto e fa ile ainga fa mo lai fa na uma asialeanga ma tali aua ia le ato soli muli a o ile tina ngalubenga le atina enga amu ia oto tu le uma ona ole mativa malele tango lima na yoto matua ia o to sapi ai fa manianga ia fa malo fa tailo to fai matua ia fa malu lua to fo ipe fai wa o mi se taimi tato tele to e filo ai ia ona le natu langa pe ona ta watu pisi ngalwenga pisi to finga le kalesia ia walai ona tato le se ase alava tato filo ai ia Sialeaga moli atu lo fa anga ina yo tato matua ia ua fa pena na pese fia le lang ia e fa tali mai lo alu atu e fa baba ainga o te faiene mo di mal ia malo lo to mo la lo fa tai mo le avanoa Ya,
titiaga o le teimi tapuni ai tapu ai ana le fenisi fuafuaga fauau o le faamoemoe ia ai lei a le faapupu mai o le molimau Atai malo te fo manui no sunga te sumtanga le. Atai fe mo la no tau po tu ni mai ni fiaf. Pois mo o ali tina nei. Ya la ta o tria tu langa pa ia mo malu fo ta po ngani yas. Ala tu ni tatu te mi lango va ben tem. E pe si mi ole. Ta tu was yo vel fala. O fa to sioni. Lo uso di tito mana o taioa. E te le se me te fia mo mau tina nei. E le se fe ngo fia le matu maftanga nei. Ya o ma fo ya so leva. Pese I ola ua ya sa o fa mo tu mai ai. E kasi la fe bes la o su malval. Ma foi o pe potalo in usila. Sa matu no fa tasi o le fa lo te inai. Le si tu ala ngal pua. Ma tu no fole na termina si iba un valu fanga se la termina fala mo se vai aqui se matu ainda assim foi o tema termina se fu ya pena fi alwa I sau fi alwa se van na va la tu lecho se vai pese una mia lecho de per venir ya pena le se va fi van ya no foi ya le por si fieto sang al son la mas ebe so termina na me taua ya o tua au me uma tu se manu ma tu man ma bono wingo mo di le mo di mau o se o ma tu alofa o se o ma tu esse lang le lei e lofa fo non to lua na vai tem ala mo di mau le ma tu mafta se foi mai vai tem na ma se vai no le se vai se ma tu ai ya wa tau wa li ya o fa tu la wai tu ina ma lo ma tu ai si estamos la pepe na vetem ita si va no val mi foi mo fa kunga mo mau a me o ia o sa lo fa no a ma to maptang pe se me fa le como po a fa le como po la ni mo kupu ia o so la clase langa a le kan ya ko ina ma ni lo na fa langa a ve kan mo sia langa ia la mo kupu ka ko ai ya kangi lo ko pa mai wa anga ai ngasang fo e ngo sang fo le nga ki wala ba wa manga ala ai nga fongo sang fo inga yo ese manga ba msa ma fongo ai ka ki fongo bi se ida kulanga o ko inga kinga nga ko fa e kau fai fongo le sa ko fa ko le ko nga ba o se o pela le benga wa ma fa ku ma ko inga o ngo tinga inga mo ngafu sa fa fongo le inga wa ba ai go mo ku le ya le mga o e kafi ese ya ma ku kal ngoale ma fa ma ko fa mo le fa ko inga wa le mo ko nga ba kai e fa pele ngai nga ta wala si kamalo e sa fa ka yo mo o bangyang o ai ngale inga wa lo kala we le mo ku ta lo kam fa ya baku ya Sialeaga ma kali oi bangyang a te minga ke mo wa ka ma ko wa le ma au fa nga fa nga o pak i ka je fix fu ma ko wa le ku sa wa u sa fa ma o ska ma bangale o ki alwa ma a ve Sialeaga o ya sa ya pak ki ma se la ko wa ka ka minga ma ko wa le ma ko mo fa mangyang ya wa ngong ya foi mang yang ma ko ngo foi mang ai ko ma ko ma le fenga ma ko me le fenga ma ko le kai ai ngo Sialeaga ma ko ngo foi a ko ro ma wa ni si ya ke ma fi ko dua ya ngo foi va nga ya fenga o le ko me ko fa ngo sa ngo foi ale o ma fa ngo e o ma ke mi ye la ngo foi o le mo li maula nga mai kai o se ro ma ko e se lo ko ke wa mafkianga wa fi ka wa I ka nga ba ke mi sa ma ko fe wa ia ya pe ya wa o ka me ki sa ka sa fi ave ia le ba nga ke mo lai nga ba ka I le ka si ba fi ku se fulu fi ka si fi ko wa mene Sialeaga ele ngalo lo fa ya nga ba ke ya e ke pe mai ya ho inga e ka lo fa ya o
Foi a lungai po fa fenga ko singe ka mai. Ali sila kai mo ok tawai wa maka foi ngali ma balo sila mo ko. Ki fa ngwa la fa ko ge ma sio fa le fa ko pa mi o fa min ska fa ko. Ki sa lo sa fa malia Sialeaga se me fa te ka fa malo se foi a ko fa ko mi ska fa ko. Maka nga malo sila mo ko. Maka nga bo ngai me sio mo ko. Ya ka fa mai ko ka ro ku ngai. Ese foi i vingo ngiro ma ko lo korofa. Ele foi fanga lo inga po. Aqui eu já me conheço aqui o Aso no soa. Ele fanga lo inga ma ko mafkanga vai kai. Ka wa ko ma ko malanga ma ko oi mangiangi ma ko foi mai ele ngale a Sialeaga. Anga bia ko inga ki ko mali o Sialeaga. Ya ele era ola. Ngai le fenga fa ngalo ngai ki ola ngai le se nga ma ko mafkanga nga bai kai me le ka ko mafkanga ka ko e fias ya o se mo le mau nga vinga ma ile lo ma ko ngai a o me o ma la ba ma ko mafkanga pe o mo mau fa nga o mi srai e bongi fa mau ki le fa pe fa ko e bongi fa mau o lo ma ko e se nga malu e ro fa fo ya manga ba e si kai fo e le fa pe ka se upo manga ba e a kaliawa le fa pe fo wo se li mo ka dio nga bai kai al kele o kala kalioa ya ai leo ese lima ai rofa ai manga ya kalioa a penga fo ya Sialeaga vai ke me mako mafkanga me la Sialeaga songia ne kura fa ngamalanga mo so mo fa mau ngale langi me ro penga kausingo ke ele la langi ako mongia ke la fa ngamalanga Sialeaga mongia fa ka po inga fa kai mo la mo la sunga ka sunga ngala.
It's just my matter. Today, I is all one of us in this. I just my matter, one to family. But now we're going to be able to Yang dia stay for it. It would be lots of things Ma, I look for one to say, I'm going to find I'm just here to say, well, it's easy, but I don't know my job. When I just do that, I see my job, my job. I said, I just do that. They also have my job, and I don't know for well, I say, if I'm going to be able to just one, that's it, more. The man you're saying, I love for nature, in also for our Maksudnya kecil mau lima lupa mau minjat mari kana supaya semua lupa buku. Ia le manawa sa o tau whana nau mai ai. Ia susu nau tau whese sui ai. Ai wha mai korinit. Au le nei o tu mau le whatua tua ma le wha moe moe. Ma le alofa. Au le silio nā mea uma. O le alofa lea. Ke tau mwhai atu se moni mau te ine mai sa tu i atua. Ono le sa tau tuli mai lava le va ana o te talo me lunga le va. Mai le mamao mai le lo matonu. Se yo me lava le waf. Ya se mawhai ona o maua mai le Sauniga ole Aso Tinā ia Sialeaga. Ya ai le lei lava le atua. Ta pena le atua me uma lona taimi. Tau no mai le va ai mo fanua. Salo pe walu le mo le mau ala pati ma le whanau ma le ainga. Ia o te whaatulou lo tu lai, whaatulou fo i sau tau tala. I le sua lau sunga taitai, nai o mātou mātua whaaleanganga, le sunga tau simtanga luenga o le fonga o whasinoti, lau sunga tau matasi tui vanu, pe Presidente ole Aso. Ai le ngata fo i lea o tapo inga mauti nā malo lo manu malo, mai sen mamalu tau we o ntanga luenga malosi. Al fasinoti o polo sifo. Ia sa tilo pe ni tau langa soifua e se mai atia. Ia peta ia ne ono to ma natulele upua. Tadi awa malo tadi awa ma salian. E luan tau langa soifua. O le ala lea. O te fia moli mawai. Awa ole Tinā sa talo. Sa aisi. Nā samo i le atua, mō ana tauranga soifua. O le ala le nā o tūla i ai ma le whaalo alo tele, ma le loto mawalala. Awa o Sialeaga sa ti tata, sa tangi sa i le atua, mō ana tauranga tangata. O no whapea lea. Te le toi o ai se si tūlanga. Au nisi neo vaenga o te whaingoa e Sialeaga.
whaapupu ai peo na sau norte ta. Sialeaga o le whaiaonga. O le whaiaonga o le mawhauwhau. O le whaiaonga foi. Mo le angang. O le whaumai. O le whaumai le tino atua ma le loto. O ia o le leo leo mamoe. Whamautuina la utala. Wa iai an taulanga tangata e whiau mga luenga le atua. O le whai whatoanga. O le whatoanga whaleanganga. Pe o na lau se saa iai mo le mau o le whanau le nea fiafi. O le penina tautele. Sa whailoa i tutonu. O le whiau mga luenga le atua e ale le tofu. Whailaunga pensione manu malo le tamai a Sialeaga Asiata Viliamu. Ma le whanau, ma le tele, ma le anu anuai. Ina ni whao le vi ingo le atua. O Sialeaga o le whaleo o sa atua iei le whaletele lea. Tulou, nau sunga le whongo ainga Sialeaga. Sa atua iei le whaletele lea, Sialeaga, sa atua iei le whanau lele. Wa papai au le lei uma. Mafua me le whaalao le Tinā lea. O le Tinā sa mimita. E le ngata e lani whanau, e mimita e ngaruenga le atua, e mimita fo i tono nuu ma le awhioanga. Sa o mimita ai fo. Sa mimita fo i atea. So se taimi e awhia e ale, lau o tadiao ma Sialeaga. O le upua lea Sialeaga, whai whalenga luenga. Ai whalenga luenga. Ia. O foi lea. Sa o mimita ia ia wa le Tinā sa ia whamimelo. E le ngata o nei pa ia ma nei mamalu. Ai whapea o la ua ainga. Ai whapea foi na iau mātou tangata o lo tau mwhai fi au mga luenga le atua. E amata mai se sio manga ngau i mai le amatanga. Se ia o mai lava ina whaatu muina e le anganga. O se vai a mi o le lei, sa pele ia tali awa, au se wha o lea mo i mātou o lo o le whiau ma ngā luenga. Na ia alofa ia o mātua, sa tau muli fo, i le meo i ai mātua. O le Tinā le nei, o se Tinā o te whaingoa ina i se si i ona taleni, yana taleni. O le Tinā sa fia tangata mo le li. Sa fia mata muamua, mo mea sili mo le atua. E ala le i teimi o whai ngā taulanga, ma whai ngā me, a le ka le sia. Talo whailo na leo, le lupe sa olo se lau, uso matu o whawhine ma ainga. O le a le toe langona lo na leo. Whaftai Sialeaga le alofa ia i maua ma whai whiau. Taimi uma ia whiai ma si atu. Taimi fo'i sa ili. Ma losi sa ili matangi ma iai lo ma ainga e tūmua nei. Whaftai mo mele lei uma. Ta alofa e. A wawa ngoto le waa malana uta. Le uta o le alofa. Le uta o ta leni. O le uta o anga baa, o le uta o le tuu alalu. Malana whaiva whaamata la oa sa tiu maa fifi, a walo na ainga, o lana whanau, o la ua ainga. O le nuu ai maisel whiau mani ngā luenga le atua. Ia, e le umisa umori ma, ai awhai umi. Ia sala ina umi langa mamau ni meu tisa, wai mātou ni malanga mamau mai ia. Le ava noa. Ia, le ala leo te whaapea tua nei taimi, lau sunga, te whaafea ngainga, lau sunga le li whaiwhi au pu le aonga, se lau, o uso o tua whaafine maa o tau whanau, mai o lo tangi mai ala, ia o tau mana tua kirikala. Ia o tau mana tua le alofa la vea ai o le atua, ona o lo tau Tinā. I o tau manatua mele nei uma sa ia whaia. Ina ia so o le whau, ma le whau. Ona fia wha umai reo la umori mau. Whai mai upo le pese le nei o te fia mana tātou te usi umai ai. A umati munga.
ona mū mai leo le la. E so o le fia ma le tinga. Pelu tia I puawa, so le lei. E mapu lava I le atua lo tātou tautou. Sidi wha mon mole se tā mai, tātou pepe se fia o mai. Ilo na whai opo Muamua ma le tali ma lo wha aloa. Tele tali awa man whanau, man wialau malolonga Sialeaga, whawhitai tele ta māmo le havanoa. Load pa iam le manu te sunga fa fenga nga me se tsai saninga ne yaso fa pia foi pa iam le manu pot ne ya wale le aso fia tina ne ya Sialeaga ole ala tula ai o te fia mol mawina nga luenga le na fa tina le tono so mato ainga yo a o tamata le wa toa no uso to ina le no fo ne martina le ina ua mawai atu o mātua ia o tinālea ma tamālea tausia se o mātua ainga ma avea mo mātua mātua le taimi se o mai le taimi le nei ina ua mawai atu mātua ma le tausanga e lua afe ma le iwa o tamālea tausi ma le ai tamālea ma tinālea se o mātua ainga o se tinā le whakai mai tinālea ai no me ko se matai wa fa le na le wale tu to no se matai ve ha dia la no e fa de tu no se matai wa ilo sinalia martamalia wale ai no mato matua wa ola ua fa matua ya mato se tina lofa o se tina lo to maulalo a salito ina le o se mai amato so mato fale to yo la se mato tsala fa ya tu ai te va to ina le o te va nga tai lo matua e la tu ai tu ala lo matua mas tu va ya ma tu salito ina o le yo nei lo matua e tu ala lo to ya ina wani o mato fale to no fa ale el sinaria tua lalo te ina le ni fainga le matou ainga leo te fia fai se moni mau fa tai tele tina Sialeaga ia fau tuanga o ti mainga o wa popo inga mo I matou le fanau fa tai lo tu lalo le matou tamale ia tariao o matou manu ai o matou wale ni matua o fo le taimi wa fa pale mai fo ma o ma fai fe au yo te pare male sinale an fa manuia ya te ma o ya tsaliawa
Wah se fa le tsono I mato le whanau. I lua vava ai mai martina lea. Ia wha maangalo so mato se. A sina Sialeaga. Ia manuia lava lau malanga. Ia maua so no whanga mau le lang. Tato te whiloa ia I leo le whavau. Loanga lava whaloalu whaafitai. Ia se o mas pat e vi ai lali. Atai le tua no mori mau matango fie pe on fa fonga ia ne vai ole Aso. Mai fo te tununga o Sialeaga lena. Le o to fa fonga ia nei. Se afine. Sa o fia whanonga longo ai mori mau ale whanau ia sa mafuta maltina malanga ia tunuma mau. Sa o fia whanonga longo apo ai sa ue whapea mai o ia le whapau koko sili o na manongi ale tina. Ia pe whapea mai foi o au le varu popo e sili o na mawe whaelisa laki whatau. Ya o fiu fango longo winga wangalo le mtatu ai wangalo le na au sa e wel koko wangalo le papa koko au te lo me ia le sa fo ma ia lo to wona ta ua ia la fango longo ya la ta ua ia la fango longo ya mo le mau to fana le ngai o le wala fo ile no ui mai. O tau me satu ya tu le samori maule le presidente ole Aso fatua ya Elena taulanga so e fua tu pa mua a inga mtu sama o sio tina fa le nga pe a o malanga tu ilo matomu a malanga mai ne ya o lo wa fa fine fa le nga awe ole la no fi o tu fa lo mo li ma wa fa na le angai fa pe un ma le me tawa mata mai fo nei ai le fa tawa ne fuspa o po ai na usa vali mai ai mato tau si utu mala o ato e tumui I pepa tipi te pa o la ule na fa tau sa fai tu ua lone a onga o watu o unga te pena si o tina le ato o unga na fifi ia me o tipi ia o unga o na whamango le na ia no walu no te mina o ta isfutsene ta o pepa tipi a unga o sa vali mai sa tu ia tu e tau si utu o te sa vali le sa tu ia tu e tau samone o le whaingal na o le o langa sa o lai le me fulana e se lo fia o te whanau longo I mori mau al whanau o mase o e awana e a inga tutusa ma le mea sa o lai awa tau si sila mai o a o tangata e pupu wo pupu wa ai le tauno pupu e tauno umi a wala no pupu whapea na au na o amo I le se lau popo ia e o tai lima se fulu I le atua o alma ia o le mafuanga na o lo pupu whapea ai o te whaftai le atua o no le o langa fui sa o lai ia le lau o whanulonga tumane ia I o whanulonga I mori mau o ole Aso ia
Sialeaga ele toe whaatele se tala. Le angalo na ye le pol kalame, ele se la unga. Au tau sila le pol kalame umalo mori mau. Ona suso lo le mali pese. Ona whairo le o te talo. Pol kalame na ia i tato pepa. Ia watala whea ngai fo. Ona ua vela le wha. Aia ele la ngona. Le a wha pu ua se wha mutalanga. E winga le nea fiafi ma le tato mawhitanga. O le tusi le asa o whaitau ina o le tusi o whata oto. Wala no filfilia le mta upule ne le tusi o whata oto. O no te mafa u whau so i fuanga o le tinale. A whainei tanto te wawa ai mata i le tusinga le nei. E toi titi ale ai se vaenga o le whamatalanga wa o le tusi le mta upule o le whaingo ina o le sa tusi e tangata e suafa ya le mueli whamoi o i o le tupu. A whaila o le tupu o lona winga o le tangata te lelo na silafia o le tangata e mamao lana tofa. O le tangata e manino mamal malama le le winga o le soifuanga wa o ia e whai mawainga i titono le nu. A ele nofo foi se tupu. E ala na ave yai whaia eo no tangata e lavalan tofa. Tangata e lavalan silafia. E wha penale winga o le wawa ai tusi le nei. Whamtalaina le tusi whai mai upu nei. Le lau whao ngā ina ia le. Whai upu le sa whai tauina. Whai upu e luas fumalwanu. O lo whapea mai. E tū lai mai le whanau. Ma whawhetai ia te ia. O lana tane foi. Ua vivi ia te ia. Ai muli ai le whamtalaina le mueli o le whawhine a mi o le lei. E mai ai. A o le whawhine ua matau. I le ali. E vi ia lava o ia. E pea no whai atu. E le ai ama se vai panoa o le soifua o Sialeaga. O alu ese mai le whantau tonga o le sila ma le wawai a le mueti. A fua i le upu e peo na whamtalaina whai mai aia o le whawhine e ami o le lei. Whai mai e wawe o na nofo i lunga e tawala ala mo lo na hinga. O le tina e lima. O le tina e ama le lei. O le tina e whatusa i le whatau i le waa whatau. E mai leo le whamtalanga a le poto. Ua waawa ai o ia. Ua fia lo na loto. Ua le ai se mea e popole ai lo na ainga o lo na winga ua manino o le whatau tonga o le ainga. O le ai se mea to e popole ai le tina. Ai se a. Ua lava matutoa e le tāpena ngā tina. O le alale le whai mai ai. E tu lai mai le whanau ma whawhitai. Ale sa tātou whanolongo ai le whiawhine. Le ai ase so le whanau e le whaneo le ngāma whawhitai. Ai a fua o na whawhitai. O le loto ua whamali e ina. E a fua o na whawhitai. O le loto ua malie a totoa. Ele te whawhitai. Whawhitai le alofa whawhitai a ngālu enga le lei. O le ola sa tui le lima. Na whatau waa ai le waa ai man manatu le mtiwa. Ai sa vali le taulanga e whatau le fuspau, whatau le koko. Whatau le salaki. O mea uma ia sa ngalua ai le tinanei. Ai sia. Musu e whalo lo le whanau ma le ai. Musu nei tua ia tama le ainga. Awana i tau wale alo na aina. Awana i tau mantiva ina. Awana i whalo lo le whanau. Ai ola manuia. Ia i manuia ala tau tau mwhainga. A leo o mai le aso nele. O le ala lea o mai ai le whanau. Ma o lato ave le whaftai. E tu whawhia ngai matusi o mtai. A o le sa whai tau ina.
Ai mai le tusi sa faita wina i tai au e whawhitai e tu e le matai lana au ai lava e lea. Ao le whanau i le tina ua whamalia ina le loto. Le anganga le nā whawhitai. Lau pule lea se lea. A lele ua iai au taulanga soifua. Mori mau le afiafi le nei o au ngāluenga le leina. O whai wā lofi lima le nā. O le momo le nā lo loto. A le tali le nā o au te tali. A le o manuia whanau. Le ia seisi o le whanau o ola whanolo. E a fua mai whita. Ngāluenga le leina le tina. Ai le ngata le tina e whai mai. E whape nā foi le tamā. E vivi foi le tamā i ate ia. Tali o, amuia oe o nau Sialeaga. Amuia oe o nau tina sa lua mafuta. O se tina e tu musu matua lalo. I le alofa ma le whamaoni. Amuia oe sa soa I se tanganta e loa le loto maulano. Amuia foi oe, sa tau le leia oe le sao whainga so se mea e te iai. Le au e whai mea nei o tina. Tu atu e stamane nei. Lo sao whai e se tina e sili o na le nei. Amuia oe te leo. Sa e maua se tina alofa, whamaoni. Sa e maua foi se tina loto maulano. E soa iai o ti ngā mo maftiana. Te whalongo iai lana tua lalo ma lana tua musu. Mai se o lana whautua. A whai e te vivi atu ia Sialeaga mai whawtai ia te ia. Te tau. Tau ma ono mea le vivi ma le whawtai. Ai awane ngalo. Vivi le atua e pei o le whai unga o le mata upu le nei whai mai a le poto. A o le whawhine e matau i le alii. E li ia lava o ia. Ea, Sialeaga o le tina e matau i le atua. O ia foe o stasi o pou malosi i le i tūpane au so. Sa whanaulango fo iai ngā luenga ma whiau. Ta whamoe moe fo iai tina o le ngā luenga. Ua fuanga o me whai al tanto au so whani. Ai longa o tina e matau i le atua. E a lei, e le li mamau, ai a au ma fola. Ua le atua, malana ngāluenga. Ta si le tu mana ia le tautana ia le boto. Ai mai le boto. E le ngata ia te ia malona inga. Ai anga le fo i le o mativa. Lona winga. E le na lona inga e le na lona loto i whane. Ai whama fola o na ao moso stas. O lo fia maua le sosoani. Ia, waftai tina i Sialeaga. E leo se afiafi o ne vi inga o tina. A le afiafi o le nganga waftai. No ngāluenga le lei, ma o na sao ta ua. Wa le ngāluenga man whiau. Wa inga wanu. Ai mai se foi o le kanisia. Ia luia manuia malanga Sialeaga. Maua se no whaanga le lei. I le malo o uman pena ma saunia i le tua. E tātou te mafuta fia ai. Umana maliu keriso. O le maliu o keriso na toi lalo ai le tu mau ma le oti. Na suia ai le ona ma tuitui o le tui o le oti. Whai ma mea sua malia i tangata matau i le atua. Ma vea ai o ia e whai ma tangata tau le lei ai le malo o le nana. Manuia toenga le fiafi. Anga le lei le li o tātou ainga na lua o e o fue whai mai. Wa le wha moe o le amtania o toi Sauniga o tātou tinane. Anga le lei le li la to rupe falere, ma se foi o faltua malanga mo mai. Ya anga le lei le tua, maua le soifua le lei, ma le soifua manuia.
a foi stemi siaso te liwai ya le tua wa sawa le foi el masufo ha manuia foi le tua tato tanga luenga mai sul tato nu ata pe foi ne fiafi fa wa nisi fo fuanga a le ni no sunga tadia wa mai foi fa na mainga mo bele lo tutele fa tu mawina le file mu mai le di wa le fanga yai mo taimi mai soto i tula o si o tanto Tinā ia a mai al pese leo le a tanto pese ai u leo le Sauniga mori lo na sa i le lao ai meolo lalai ia o na whawau leo ngau le po manisi fuafuanga e peo na wafuafuaina o le a tanto pese se lau fitu se fulu matolu se lau fitu se fulu matolu vi inga o le tua malunga o fana uma lava ina no langi o mnuia le tuol tama le lofa mal file mu o Yesu Keriso le alo le maftanga fa wa uma lo nganga pa ia ne yo o ile fa va lava
E Muamua o Whātuko. E mātu ko i o le tua. Whātuko ko i le suma la suma. Tai o kamina. Suma tau si kala weka. Suma i pate maina. O rako o tua. Ai maisi. O le ko kiko iai. Pasang ko iai das. Suma kriawa kasi suma patai. Kamalua. O ngapore o pakasi dia makel. Kayo ko karame. Komo i takwai. Makapo ai na kima kara. O le ala leo. Kau ko pena mai o ngako mai. Ai sa ko mata. O le ala ko pena la tio ba ni tama. Dengan ku lain. So bono so pa manru. E que maru le das ko pegai. Como olha? Eu sei sa ma. E kau suma ko mai. Kau suma ko pasang sa. Le lo. Ima ka. Ai lo ma ko mana. Akan lai la ko fai ko marama. Na. Mau masuk ke mau dalam, mau orang terus beliau, yang baru sih tak kuat, ya masih sungai, langsung kalau wena, baru berkira ada kuat, lau fio berpokok, saus lau rumah, pak kira dia takut kalau macam aku rumahku kalau dia kumung dan nangol selalu pastai. Wah, apa malu pakai yang suka kerjawan. Yung kay naman ang sulit ko mapagay kay wah ko yung ay. Ang kaya na kama sa telefon kay kul ka kwai. Wah. Muda ko na nga pakai kere na. Pakai mo falor, pakai mo yung salon po na. Ewa kana na wafa. Yang nak kau mana rakam? Ia umat kamu dia kau sami malgaya piak. Oi pun gaya lo baku kau mengaku maya. Ia pun aku lagi ngapa ken. Ai pula ia mana nak farol. Lama orang mau mafoi makabus. Lama lewa ni oi. Il fai così, io ho che a mai stavo in a. Vuole che hai il mai siata. E come mau so vai. Vuole alla lea. Io volevo quasi poi fu ma so fa buona e io vai. E ma non mi fa male io vai. Come io vai. Delia. Io volevo dei mai come alzo va come malata. Ole Aso ole ama ole ko sai Alpes. Awa mamakus. Ole ia lea. Sako fai fa boi. E sua ia saka ole vai mai. Ai vai se fai pau. E a fio ai kana na sa. Ia kasi va pele ai sa mai hoje. Ole o kakalo le koma lea. E ufika ia sa. Vai usar a Dio vai correr o corpo al lado da mulher como le eu está ele já veio na família tua o le calo se vai uma total vai ya o ole e fala para mim ya vamos pensar na ai já vai ver que é festival Aso Muamua vai ficar. Kalau kaya siapa, kalau ada yang kau paham sama dia, dia berikut waktu lama apa yang dia bukan sangat, dia ada kamu, apa yang dia berfalor orang pula, kan? Pengaku lewa, ada orang buku serif, salah kau yang kau malu, dia perlu umur pada dia lupa kali, ya senang berfaham kamu, ya, kau kau pulau wifi kamera masuk bak, nah, pengaku lewa.
Cara, descobri ma la lengua è tanto meglio, è tanto questo là. Mi va in ole, Giaffi. Ma l'ole su la lei ma su come fie il capo mai abbiamo anche. Lo fa cadio, ma so fa siaka. Ya, fa io fa now, fa io ai na fia. Ya, ma calo fa con le moca fia, ma moca lei, ma moca fra non guai. Ya, de loko malanga leo le ko fa so ko malo la wa de ko ma sa ka ko kinga e ko sai man fa mo nge biafi ka lo ku si la wa se la e biafi ave se tala nai lo fa no ko mata to no ya fa le o ni va ngole ya biafi mo ta to ma tanga ma lalo o ya fa inga usu anga itese ka ko kalkaria ina itese ya biafi bol
fia whapei o masina ua mawai. E pei o aso na tausi mai ai le tua I atea. Ina o pupula mai no na la mepa I lunga e o loo ulu. Maua o mawhai o na savari le po uli. Ona o na mara malama. E pei o na iai o au I ona po o loo malosi. Ma po na mawha o ai ma le tua I loo fale ie. Ino whaatasi ma ule e ona le malosi o malava. O ngai au e lau whanau. Ino mamalu. Mamurumuru ina o vai ile suasusu. Na whaapuna ia mai foi. Ele papa tafe sua ule lei moa. Ino uyane ile ai. I lo walu watu le whaititoa. Ma o sauni lo no foa ni malai. Na o ilo mai e tau lele a. Malato alo alo e se ai. Na tu lai foi toa ina. Malato lau tu. Na whaalolongo li sili. Ma tu o lato lima yo lato fonga. Na whaalolongo ai si fonga ori. Na pia e fo yo lato lau fai ma yo lato mutu. Amen. Waya ina ia mawalava le nganga mafana fana o no mantu tua I tu aso fape nei. Mai se fo I mātou mare ngāruenga. Ia mātou whaia le nganga atoa mare whamaoni lau. Lau lawa suafa Yesu o mātou te tālo atuai. Amen. Tātou pese le inga o Saunia a mai. Saunia le sunga le whiau ia Samuel tātou tālo sanga. Oh,
mātou i fō matatali. Le tua te mā, le alo, ma le anganga pa ia. O la ua fionga ua tapu vai tasi ai la mātou tali tonunga. O la mātou whātua tuanga. O la mātou langona e mlango malu ia te oelo mātou o tua. O la ua fionga la ua tumu ai lo mātou. Na e whaia mea uma e whāta tau i le soifua ma lo mātou wola. Na e whaia mea uma e tua i eile olo le tangata. Sa e whaia fo i le tangata ma e tuku i eile mana waola. Na tuu whātasi ma whamonianga o le tangata soifua lo mātou. Ao laua fionga fo i nao na feta lai o na iaile. O lau lea pule marosi. O lau lea pule whaito tasi. O lau lea pule le se ue se tasi lo mātou. Wa mai a mea uma we e sila ua mata ngō fie mani nei, wa whetau i ngō lo mātou wola. Wa e ta pena fo e tūla fono e mamanu ina ai lo mātou wola. Ina ia mau po ofo i mātou o lau whanau, ia tasi la mātou whātou tuanga, tasi la mātou tarito. Ina ia o mātou i matakua i atu i te oelo mātou e tua i taimi ma aso uma o le soituanga ma lo mātou wola. O mātou poto whātasi le nei ati ati. O noro wala aupa ia se o mātou tina nei o mātou wala wala. O mātou o mai se o mātou peofo ofo tai le langona o le whawhetai lo mātou o tua. Le whamanu ma le whanetanga e fo i atu i te oelo mātou. O no lo walofa ma lo mātou ngō fie o mātou whe mori ma wa iai ma se o mātou tamā nei ma i mātou umalawa i le nei atia. Ai ale pa i o le a inga lo mātou tua. I lo walofa tausi ma lo whaasoa le soifuam le ola se o mātou tina nei o mātou maputai. O tā leni maanga wa ana e whaasoa ai. I le ngata i leo o loa tā ua. Wa tupu ma ola i le whai numero le a inga o le vi inga le i lawa fionga o mātou. Ka wai leo se mena whai e so mātou roto. Tua e whina ngalo iai lo mātou. Whaptai le ola lo mātou tina nei. Sa tafua au ina iau wa lofi lima alofa. E mese o temi o ono whai ngā tā sa whea ngai e mamai ma puapua ngā tio le ola. O mana e feta la e le manu malo e le pule se tasi le soifua me olo tangata. La o e le alo mātou o tua. O lo mātou o nganga whawhetai tele lea i le nei a fiafi lo mātou o riki. O mātou sami mo mātou whale o ina iawi ia oe lo mātou o tua i le uma. I lo tausi ma lo whaasoa i se o mātou tina ni. E mai se o le mawhutanga wawala lata ma le tamao le ainga o le whanau ma le ainga. Whawhetai tele lea tua. E le masino fe au mangaruenga se o mātou tina nei. O lau tua lalo ma lau fisosoani na wha leo inga e le tina e tausi ai le ainga e leo ai le ainga. E tapo e ai le whanau ina i ola mo manu i o mātou talikonu le tua e le lei lava oe lo mātou. Whaftai mo lau tala le lei. Mātou whalongolongo ai lea sama, lea sa, lea fiafi, ma lea fiafi. Ma mātou whaitau loto ina mwhanongo longo feta lai e au au na mori mau le tala le nei. E tutu mo i mātou a wāso whaingata. A wāso e le taunga le mu wai le soifuam lo mātou wolo. E ui awa e tatala i la mātou mawhtanga ma se o mātou tina nei e whaingata ia i mātou. Au le loto whaktai le lea fiasi o lau tala le nei. Wa whai ngō fie ia i mātou ma se o mātou tamā ne o no mātou tatia le oti. Wa whai ngō fie ai o no mātou tatala le mawhutanga ma se o mātou tina nei. O no le tua lalo a lau tala le lei wa loto te tele ai le tu mātou tamā ne ma se o mātou ainga. Wa tupu ai lo mātou whātua tua e iai le oti, e iai le ola lo mātou. E leo se tu e mātou te whānoa no ai lo mātou ali. A wai o mātou whiola lava. O mātou te tongu e le aso e te whaamā nawa ina ia mātou te au ngare. E pei fo i o na iai le nei e whiafi lo mātou. O mātou tari tonu whātase ma se o mātou tamane. Wa e tawhi le au kong sā.
Ua e au mai ale oli, ua e au mai ale fia ia I mātou. E o mātou osi ai taulanga whātasi ma se o mātou tina nei ona toi aso, mani ona toi Sauniga lo mātou. Whaftai mo mea uma wa e tausi ai lo mātou wola ma se o mātou tina nei. E le lapa ia mātou upu na whaaleo lo mātou. Awa e si la fia o mātou loto o mātou wanganga whawhetai le nei a fia ia vi ia ai oe lo mātou. Awa lava nei ia I mātou o tangata au auna ma tangata ngāru ure lo mātou. Whaftai mo Jesu Kirisu. Nei asa whainga tāre ora. Whaftai mo Jesu nei ia whaamama ina mātou a henga. Whaftai a Jesu na ia whatoi lalo ina le oti. O Jesu na ia tatala le tunga mau le nofuanga pōmisa e whai ma nofuanga susuru waino malama lama. Mo mātou le toi popole e se me tasi lo mātou. Sua wawo oma na Sauniga e Keriso. Le whaorotanga sili mo I mātou lo mātou. Pangalea. E ia te mele atua I le tangata lo mātou. E foi temi se ia mātou te au ngātou. E foi temi mātou te ngau tāi. Ono le mo mo'o I nei le leise mea. Maala e mātou te sasi e niso teimi o mātou. E lofa whaamangalo le whainga malanga so mātou. O ani ona se, o ani ona le atoa, le atua ta malo whai. Alo whai whaamangalo so mātou. Whamangalo mafo I mātou ma le tamama le whanau. Mātou wosi whātasi le taulanga se o mātou tina nei mani o mātou tangata whau ni loto fo. E ala I lo mani o le tū manu marola Jesu Keriso lo mātou a liki ma lo mātou whaola. Alofa mai tamalo whai. Mātou e o kotai le neia fiafi se o mātou. Mawale loto fe wha mawhan whana I lo mātou. E le whai lo mātou, mawale mawhan whana e au no ma oe lo mātou. E alo whangia so mātou ta maa. E whanau mare ainga whawau bau lo mātou. Ia e whaloto te tele ia lātou. Tawhi e se fo I lau pōngisa. Mawale malama lama I ka pena I aso fia tio se o mātou tina nei lo mātou. Mātou talo fo I o nisi o ainga ma whanau e tangi mai ala. Ia iai lo whamawhananga ia I lātou lo mātou. O mātou talo fo I o se o mātou tina. E lo whangia na whainga malanga. Mapu atu I o awa lofa. Mapu atu le maota o oma na e Sauniga o whailea mo I mātou whamole mole lo mātou. Mātou talo e iai lo wanga le leile ainga lo mātou. Ni le lei o se o mātou tina nei le tamau ainga na whasoa mai whailea mo mātou lo mātou tua. Launga ina mo mātou loto I pause e le lei e tupu mola. E moli mawina I pea se o mātou tina I a mātou te au mga venga I le lalera I nei lo mātou. O mātou talo foi o le wha moe moe o le nei aso. E lofa I au mea lau lau le nei lo mātou. Tu maulo malama lama I lunga ia I mātou I le nei a fiafi se iau I le koa nani. Ia wasa fitina mo se o mātou tina nei lo mātou. Mātou talo foi. O ana tu e Sauniga I le aso atai au tu sai mo so fina ngalu. Mo moli ai le so I fua mlo mātou wola. Mātou maua whaatasi o na tu e Sauniga ma le fia. I ai oe lo mātou. Anga le lei foi I lautala le lei le nei a fiafi. Launga ina e tupu ai le loto tele, tupu ai le whātua tua, tupu ai le mautinoa. Mātou te whiola ia, mātou te rewhewhe ina we whamanawa ia, mātou te au ngā rena lo mātou tua. O le whamoe moe foi o le nei a fiatu. Ia leo leo ina e lo pile e mū lo mātou tua. Whama mau whiri, whama mau whenga tae lui tau le ola. Mātou maua whātasi le whioe o ia, ia wale aso whio so mātou. Nā lo mātou tua, mātou talo ia. Whātasi manonga lilo i o mātou loto. Ia whaia I elo fina ngalo Jesu whaola o mātou wole mala au a tuene. Amen. Lo mātou sa mai o I lana. Ia loto. Lo mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo nani te me whaia. Ia whai mai a se mātou bea se mea mātou mea hai sa mes.
Le la so atu fai taunga mai le tusi le sa fai le bala au tapua. Tusi ale tas. O le yopu e lua sifuru maleiva. O le a o fai tauina e faa wau mai le se folo e faa ngata le sifuru malevatu. Ai lua sifuru lima fai upo le yopu le lua iva. Faa fonga o te fai tauina le fai po se folo. Faa ngata le fai upo e se folo malevalu. Na faa lo longo le isili. Matu o lato lima yo lato fonga. Na whalolongo aisi fo fonga oli. Na pipi ia e fo i o lato laulau faiva i o lato ngutu. Na whalongo mai talinga o na whaamu ia mai lea ia tea. Wa iloa mai e mata o na vivi mai ai lea ia tea. A wana o lave ina le na puapua ngā tia. Ina wavala au mai o ia. Ma le. Swani. Na o mai ia tea au. Le whamanu o le na whai a whano. O au fo ina pese fia fia ile loto al fafine uoti la natane. Na faile ami o tonu mo ofu wai. Na faile ufama sinonga e pese ai o si ofu talaloa ma se pulou. Na faia umamata o le tawaso o vai o le pipili o a ulea. Na faia umatama o e o mativa. Ma o su e ina fo ile fi na unga sa o le loa. Na o nga wina foi le ambo le ngao ole a mio leanga ma o se ia yona ni fo le mea na whaoa na au wha pefo o te oti no o fanga e wha tele na fo i o waso e pei o le one na so solo atu o waa i le vai na sua tia fo i o waa o la i le po na sau tia fo i o la i le po a toa sa fo ulo ma malu li a teao ma lau au whana sa wha fo i na pea i no lima ia whamanuia mai le atua ma whamana ma lama le winga moni o upu o na fionga pe na whaitawina a o tatou whalongolongo mai atu mau le atua no le inga e whaavau lava amene o sina upu e whaaloto teleina pea tatou mai le tau whaaloto teleina o le a inga whatuatua o le matua e whapea na o fa perfo o te oti lo o fanga e fa atele ina foi o aso e pei o leone o te oti lo o fanga e fa atele ina foi o aso e pei o leone o le mata upu le lua iva e lua sifuru lima fai upu mai le muamua e o le sifuru fitu o lo to e tepa ile to ina yopu ilo na olanga sa e muamua ma le taimi o lona malos ma mea sa fai o lo fai pules furu valu le o fai matua ua li liu le taimi le atua ma o le ao foi le manatu le launga ua li liu le taimi le atua ele ai ma se tasi na te mafai ona li liu le taimi a fe sili po le taimi le atua o le taimi ua tu e ola le tangata se yo le tami o mana o mia ile tua li liu mai e foi mai ile tua le la ia foi pule se fulu van le li liu le tami ile tua o to ina yo malona mana onga e fia oti lona o fanga e fia fa mala malama le upule o fanga le ta o yo o te oti lo o fanga ia le upu masani e fa matala i tatou me e mo e manufelele mole fa mo nga man salo to tele tatu baba ibanga nai ba ngai mai fa foi le bai e alu mo le manua o mai me foi o la pisi tu lo la me sa me oniu ona fa wai lo fa mo nga mo me va o foi e o le fa mo nga manu la le fa ngo yopu o le o fanga a o me foi a mai o me pala wala na o mai yopu le o fanga le a wa o le manu lele e pela i tete petele e toloa ia I lava to tonu ma fofoa ma fa ilele ai lana fa na lana toloa o lona a inga fo ile e a o ile lele lana toloa peto tele e ofi umari fa mo nga manule le la au mai yo e fa tu sa ia lona a inga pe no foi atu foi pu Muamua e fa ngata sulfitu o le to e tepa yopu a malos ile tele o ngalu ngata tele sa foi yo o mai lord se fulu valu fai male manao yo o te fia oti lo wa inga e ui lava le tele alu nga sa o faia ma mele le sa o faia tangata ile nu
Malo wainga. Au te fia o te pau sisi no wala I whai. No wala nei. Sele mana yo upo yo. Fai mai lolo whai unga le matua. E wha atele ina foi o aso. E pei o le one one. E ile me ta o le sand clock. O le wati o ne one. Salo wai lo e tato. Sa o fai ya fale lua lo tolua. Malo watali I fai a on. Ana nela e faule me ole. Se I fai lau lau. Na ole amale se lau tala. E uma usau. E le I uma lava le sand clock. Ya le lau alu le tupe. E le I uma. Sa o mana afia pa matamatai tato. Man to foi ole wati o ne one lea. E li liu. A uma na alu lalo le one le sipitu. A uma I ona li liu foi lea. E ile atati fanga ta o days of our life. O nana ye le wati o ne one lea. Ya. Le winga las fam talang. Ole pa u ole ne one le alu lalo. Ole fai tango le nao se tone se kone ma minute. Wala la na o mai yop. A umalunga ona liliu lea e fa atusa yop. Olona taimi. A o maleoti. Ua liliu. Wa umalona taimi. Wa o le taimi ona na fa nau. E pe ole ne one le to tonu ole ti wata le. E fa wa na ngalu wenga le. La le au tu ole la. E liliu ele tu ole taimi. E uma le taimi ole tamama le tina. Ma fina ngalo ai le atua. Ai fa wa la na fa nau. Ngalu wenga le. Ape nale mana onga yo. Tele yo ngaluenga yo pule lau mele tusi. O yo. Sa ola ese ola ngamativa. A ola na fatu atua. Na fata ma a inga ele atua. Sa fe so ani e matitiva. Sa la vea I e na popo ngatia. O e mama. So se tasi na o a ye matu oti. Na o I fafine u oti ala tau tane. Sa o ya I fa ola tanga na ave yo. Le lau mai fa Muamua e o suma le fitu. Ngaluenga te tele ngaluenga lei. Sa faia yopu lona malosi. Sa fa alu ai lona malosi mai le tua ola malosi. Ese le taua. Ale mana onga lava le muli yopu. E ui ia me uma. Se tate fia oti lota ainga. Le ainga na fofo ainga to fa. Ma mau ale fa utanga lo lotu. Topu ai suli ma feoi. O lana fa nau le fa wau. Ngaluenga lei. Masani ala utala noia se lau. Olona ainga. E whapea pe ole ainga o yo. Se ainga atia. Sa amata mai tato umara. Amata mai matitiva. Tawa o mai mea. Whaasoa uti. E mangu ile mea maleme. Ile tein. Amata mai mativa tu lo. Au vaila temine. Whaftai tele o. Ngaluenga tina. Ngaluenga lei. Sa fai. Wa tiae wa ola le ainga o soli. Manuia o tore whanau. I to tono leo whanga. Si uti sa ia I wane. A tonu wa tufi tau whawa manuia o le. Ai pau o le. Lea le winga o le upo yo. Ia oti to tono le ainga o le tua. Aftai tele lava. Tore tama. Mai se taulanga soifua se lava. Fai o luma pii. Ma fe tu malama e falo to tele lo to wainga e fa wa nga ruenga le lei pa ftaia yopu ma le fe au fa manatu ia wa ma fole la wa tali ton o nga ruenga sa fa ia tina e fa wa we o to le fa na wa ni liu le tani ale tua fo yatu Sialeaga yona ao fa wa we o to nga ruenga le lei sa fa ma se fo le sunga te ulanga soifua o mana fio mai keriso o maliuti nga o ia falo tu tele ina tato o ia o le ali o le toi tu ma le ora ese me tato te pole peli liu le taimi le tua tato tu ma o ma le toi tu ma ma lo keriso fai le ola e fa ba ma o tato o fanga tu ma o le nupa ia ma le mama lampa no Yesu amen ya pesi da fai pesi ya ani ya
tu ngai ko kala me lo office wa lo fa ko wa ni ya ke ko ke o ba ko fa lo ba au le ko fe o ye yo mo fo ya ki ko fo fa au ma ko yo ko fo ku o ka lo ko vale lo fa a wa ki na le ba ko ke le ka wi yo ko lo ba ko ke le lo fo ko wa ni lo ma ku ku la wa ya le yo fisa mo ko vale lo ya o lo ko ma ka na ba fa ya wa lo ma ku le la le lo ba ko so yo ye le o fa fo ya ki o ko fo kai ia bai ka ki ngā ruen o kaule o a marie koi kalina koi whālong koi la e nei o a mawhangwhang koi bako soso a koi wālo whakfo lewa o kou pesi ma kaulang ia o le whikau foi ma por kalame le kalesia ia le foi saungi mai le whai se mako no ia le ala ngā whaalolo ma awaku ia ke o kou lo a vai le pesi ma por whalikua ma ave ese o lo fis ma le whaaloalo Lo, dai. Aku mapikanya kalau ngolongwa ai koe lua la le lua. Ia sanga fa ma fa nei lo ki ngalo kiam. Man fa na. Ia ko maku sa le ro fa. Fa lo. Ia o lo ko fi ngalo lava ale wa bakso bakokal. Ia fa o le ia. Wa le va ma fa ngale ai ne. Ia ai o le ia ki ke u pe u bako le ma fa. Ya, la culo fingalo e fai colo.
tu fai ma mo fa na mai ni lo su te au dan na lo fa le fa pe ngai ma lo fina ngalo ni pa yo ai ngam fa mo so ta tu na ta ya maua sia so fia ia vi ia ile tua ola ta tu fai ia tu mau mai lungo le nei pototonga lungo le ainga nei ma fa nau fa pe fo i macho o ma lo manuia lo ma fana ma lo file mo le tua le tama le alo ma le nganga po ia ma futa ma i macho nei e o le fa ba la amen. Pangau fai malang mai o vale anu ya awal ko sa mingo ta nga wa kalinga si fa long fo in bongo sala pai tu pu fala ai au mo ko peso se wa makasi fo le au po duli sa yo mako du o wa ko sa goanga ba fa ya le ya mako se banguia pa wal ma kalo pro ko pu wa i ka le sia ma fa wo vivo ka ya i fo melgilo ko fa ya wal fa wingo fa avo ya kale si ya bo foi lo ko ke ba ko ka po e foi ko ka ko ainga ma ko in pa ya ko fa winga nga re kale si ya o to ba ko kala le ba ko ka wa ko ni ba ainga le ya al ponia le ri ka ko ba ka ya ke le ya ya ba po ero sua fa pe ma ya Viliamu la kala ke ka u masangi ta wa se ni lu te se ta u ke fa nga o ku fa ya o fa ku sa ma ku ka la ku sa te la nga mal nga mal sa longa ke ko ma cara ka mati sa yo ya kailava ole ama to tu lo ina fe ma to tala itama pui tau ta pena pe
pele nei se taulanga o sio le afiafi pele ai ale nei ya e mafo mai ono taulanga o no sia ale anga e mafo mai ono tangata le tautalatu e Muamua le faitau o te manatua na fasale le anga no foi a lomota ya o sale pisa e sale vai lo sa ko so nga nga fina ka o tul mota e sila sa anga o toa e sila sa afi o tonu papel fa tu lo tapo fonu sa wa lua mo tapo fonu ala ilo la ele mo kapo ele mo kapo ai ai le me ka ole por pole ma ke mo pole ikia e po pole la matuli e te fe ka una sa ma kala o lele na ami sau i le langi le awauna le atua se ia ko ua le langi e pero kala e fai le vai o maua ko fionga ina ia fa puna mata vai ma puno vai o malia pa vai toi lau e afa le toi se ia tawasu vaiola fa inu mia le ngalala e ale loi mata o matutu e fa puna pe ne ia tangi pe o loi mata o le fia wale atua mo le finanga kai sa wala ta lofa wale angi sa lulu le toi lau tau moli mai sua sau le ola e ale sa vilio mau man matangi le moe e fa utu ai le ola lo na ngang pa ile na ta lofa ua to ai maota malawa bal malai bal fanua le malanga le maliu le oti pio le po ta lofa ua sua ma veu le tangata le oti o falepa mo faletoa ma fuesia wa tae fa mai senga le tangata le oti ai mo tupu ai ngoi ai o papa ma i ko fa sa morena o mana tua leo vesi na fai atua ya fa penei skapa boai wo ye yamo na na tapamo mo tafata tu ya tua ile fai mo fi o la mo mo mana lua mana tolu mana fa ya il faut vanu ai maunga o le tofeo o matui mana manga o patu mo pata la au e ala ngomo e ala timo mana la fa mai tani vesi e tau tani vesi te wa fi na o le tu ile fai mo fi ai va mai vesi le via nei o ai wo ye amor fina ngalo le tua ya sa wa la ka te tau na tau fata e tau na tau amor fina ngalo le tua e vengo fie le anga e tinga e ona ale o mai tau ne via Viliamu va ale sofa asiata ma sofa tali o tu lowa yo ye le ma vai tau langi tu langi fa va na o ye sa wa ala no mai Viliamu isa ye fasu vai po sul mal tolu o le winga lo via mo o le toa e te pui le finangalo le tua la la le amo fa te tele ne yaso ma fa mo boy we tali io le tua o au o yamo ma ma we panga si de lu fa poi ponga mai por ma lo si matino por ma e lo ye le ola por le tua na pa yai te lo le tali mi amo le tua e fa mo la valio la ga ki ngalo e ma pui ya ai va tai o tali se lau lo to la so fu o tali foi fa na o tali ainga o tali tau sono tinale o to tali o to o ye yamo finalo le tua dai vai fa mai che di so io to amo la pavenga o la pavenga e mamai yo dala na ole masi mai o matu le calcia ma nei no la fa nga luenga tato tau soa fatasi la pavenga awa mafatu ya ya le sango afa mafa me amato le lei afa mama fa le spirito le lei fo e afa mama fa le tuo Yesu ona mama le tatu wa ai o langi malangi ma le potoro la kire o ya o ya sango ngabo ole ngabo ta fali to le timu ma se sale lang jabe papa lang guava to lang per toy ya tawano paya tu pasipito le afa ngatal malai ya wala fio ngoflai ai sa ngoflai ele le toto fata maulolo ya tena ni foi banga tu la fale mo po tu sa mau o le lo mo tu mo ya se foi ai sa mo le oi tapau ya
alo le maiava o lo to o vai malai siata ia tena ne foi vai ti wa tu pai ia man no foi to ainga ia to la toa wala ngia foi le langi o langi e fio ai le tua e pule rola le tua no fa sagola le tua no fa tu bola le tua no fa le tau no ai lo sta langa le so e pui le la unga Yesu Kristo e tu le tamatau fa tu mo yola a to foi mo le fioti ale wola per terminei au te mana tua le tala la tu siore tu spaia e ta u mo la so le fitu de lei fa mai na tu li vai ta talo hana le tua ma se tama o te ofo atu e fai mau taulanga ia toe ona whanau leo tamo sa muru sasa lang ona ave lei le toe na o tau sanga fai mau taulanga e lei toe apa iai hana aina o maua tala ua malau le tua ia hana fai mai na si malele mai o si taulanga si ma senga o taulanga e tau moli mai la tau me alofa mele ma foi si pa ia e fa vai me tau si alofa ma Samoa e lima mea no mai mangato Muamua ole unato tautele lua ole fusi i elino ma le tolu ole mol me ole fui ole liles fui vineles ma la ole pamares ole fa ole tamai ma mo peti ma le lima ole i ole fota o me e tau moli e o sio tau langa auma tulai mo ole fa mo o lea fa alo pa ia fa le tua wo mo na te atu le unato tautele le na sa no ai lo staulang e u tapa ai loti ya vai ane o tato tina wo mo foi o na te atu le lili poi la ale ko le kelo lili pe ma maki se la wo mo foi ali matato o le ala te atu la ole pama inga tala la aule ya nga sia la kau fai lo ye me fa nga foi ta wa o la wi e tolu fai longa le o tama ainga fai longa le ole ola fai longa le ole fia le tua ya ole la pama le na sao ale yo la vai oi foi ninguém lo makua wa si ben fa si ka e ia i ma le fui vine o le fui vine e ta tauro na sua vine e inu ai mo si le taulanga e whapaia i le tua o le fui vine le kai whaara kai Viliamu par tatu wainga o se lau e ulu matua i le whanau ngā le matu wainga o le ali o ainga ia se lau o no winga o se lau e fa mo le matu wainga la matu mai la nga o le ali o ainga le e ta ia i le nei ainga i le sunga ia se lau o le matu e le no tau se atali o e Viliamu o le atali o le karisia le atali o le atua le nā le anu le matu mai o le ata mo fai atu i elino e fa i elino o le lanu aulo le ile silang aulo le o lang mea maka o lang pai e malang viole o le mamalu o le atua o le paia o le atua o le ola o le atua ma le nofo tupu o le atua ya ale pai paro kai le o famau yo mai pleskengi me oi ia maurunga le ofisa ia le famatala e Samoa Viliamu fa mai na moe lo matua tau sua se me alunga ai le se popo pos pangati la au pos pa fai vai lo matua leo Sialeaga ai na lunga le waniu saili nga malona wa fana le o te atu le moe le waniu sa tau saili se fala e moe lo matua le sa moe le foi sa moe i lunga le vau isia fai tale tapo ingo fanau saili manuia o lo se lau manuia fanau ia tamau ai el poto Ciao, ale no la mal. Ciao para le, kai para. Moe le foi. Ciao, kai para.
Kai Kitile. Kaulanga lo makule pa yeso nga. Ya, mai le falsika. O mona suasu, o sua mai ya amu mama mai I to masanga fa mai utai fola. Al ta fola na sa ide lo matu le timu malela, tai sua mal tai pe, tau sa ide le matu. Kai. Lea. Hai. O le matu mai vai lea. Sa ide te mau ainga. Agora le tai no fa na vai. Agora o le te mau Viliamu. Kai. Au. O lo matu mai vai lea. Kai. Ciao. Kai. Kai. Allez, go. Se me la tuare lo matua te talo. Tu li vai te talo iau me po. Fa mai si vai con le talo le tua. So le fa na nei e fai mago wauna. Ya. Ale wei te ulanga lo matua. Alu fia wei na te ulanga sunga ya selang. E tu li vai ile ya soma. Te talo fa manuia fa na mai. O le pipi le malele. Au. Ai fala. Ma tala I fai go sio tina. Ele que eu se la sua mena tinga I go ya ti malele. Kai fala. Au. Au para el rey. E aí ele também mamoi. E ele também mamoi e o malai ga staulanga. Tasi tau sanga matua. E ave o se taulanga. E fa tu se também mamoi o le tua. E o le se mamoi ko kai mai. Ya. Lea. Al mamoi le fa tu beatu. Ya. Fa afetala. Kai fala. Ya, e fa kakala le wori le fa mai fonga nga fi mai ko. Ai fa mai ngo ka ngule kale sia o ko lo le fonga ai le ko. Ya le kale sia me kisia sa fa lo ngo fa ali ge fe ma mari ke lo pesa ma kala. Kai. Ah, o ta kala ma tai mai o le ie. Sa to fai, mo te fonga e tio e matua le kasia. O matua o le ai nga o sta le nei. Kai. Au. Kai fala. E fa ngata le un matua o to finga. Ya le sunga se lau. Ya ma fi ya ma panau ya o si anga le ma ko ngalo ma ma ko e fea e mo ya o ke le o kele ya ale wa ya te amai Viliamu e fai ma o fanga o tato wa inga e tua e lo fa do tanga o le va ke le ka ke si di ko lo mo ma lo le tu bo sa mo ma lo ya to ya o matou talo Viliamu fa fu loa le ko lo soi fu ma wala fa tanga ma wala to fa ile tu mo fi nga langa o lo ma ku le nga ke pe nga swa e ku ko i pa o fa me smoki yo nga ko ku ma lo nga ko smoki man ka nga ma le kalsia ya manuia lo te langa soi fu ya manuia tatu wa nga fa nau ya o so ma to nganda ya olo mangafa o foi fai mai wale para o le tua ya sanga fa manuia le tua ya manuia ta foi nga matuo le nga osta ulanga nei ya pe foi le fai lotu ya de ya so ya mal mato lu ya nga le le tua ma uia ka ko la kulai fam sdonga O le o ke ma fau po feo le ama koisa ma ko kala o le o la un el kuspaia e ko la un la o se ni dia se sa vesi le o le mau foi o le mau po fea o ko se ma ko kala ai ka ko o le ku o ka o fiele ku lo yo fonga mo ka fio e ma ko le kalisia yo le foi a fio ai o ko sunga li fa o lo makaka e se le makaka ma le makaka ma o ko fat ku lo fa o winga nga wenga conference ya kausa ya me se foi o ar ma fanga o lo fa fa ile e ofisa ya o as bang ya ora so como foi vai já mal foi o arco para conseguir foi que ao ter mais dinheiro eu como sim já cara foi o telefone eu comprei carro foi já o ya
Leo sila mai a puso lo ko le ko malaga pe fa. Ba ko ba ka mako. Na o ko ba ki ma sala ka ranga lo ko a ya ro. Graças a Deus, cabrão. Ko an ko kai a se a ma. A pa ko ya. Sala se nganga ko ma ka na. Ya, vai ko la. Ya, depois sei a como ya tá na lo. Ya ba ka lo. Lo nga jo tama. Ya o ma ko ka pele ke pa kai. Kai o ko na ba ke foi ko ma ko dia be. Se la ko kana ko. Ya le ko kwa mo kai mo. Ele a pa ni do a ko ba. Ya la ya fa. Ma le ku wa ya. Kai ko kai mo ku ya fa. Wa si ga be ki ya ka o ya io ko ka. O le o ka ya ku le ai o ka le. De ke le pe ki. Ya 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 la ba ko ka ya. Esa o ko ba au le. Después sa pa ka ya ko ka ka. Ya la ba ko ka ya. Ya ole. Ba ka ma ni ya ke. Ai. Yo lo mo sei. Ya ma ya ku pa la ma ni. Olha a moçada, eu já fui aí, vou falar. Lá o sua casua, olha ele põe lá o seu pai. Vai falar com o malo. Aí, a hora já veio. Não, cai dele. Não. Dai, parlalo. Dai, parlalo. Ya, ya mu pernah ada guru yang makan di dalam ya ada pak buat. Itu pakai cakap. Di dalam aku ni mari kan. Dai. Dia lah aku kau ya, dia lah mesti dia kau bawa kau ini buka. Bawa kau kali siapa sih? Ya, kau masih baru. Dia kembali dia. Yo, baik, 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 baik. Aku ini kembali. Vai dolo, dai dolo. Sei. Dai. Cai o cabeça, vai. E a água, o outro já não tá, não deu. Vai. Ya, olha, só a marinha que tem. Ya, lá vai pro olho, um bocado. Dai. Boca, pesqueira. Tá, tá. Em cima do chapa. Já, seguro do chapa. Tá, Dai, falou.
leo sabia na ile. Olha, que eu curti leo pinga. Yeah. Sabia na ile. Bok, eu vou dizer, tu abre lá. Dai, falou. Ya, ele foi no cuidado. Não, ele carecia de silêncio. Ok? Ele era um pouco perto. Yeah. Ao para lei, cai, cai de Chile, a sua carecia. Ya, olha, eu não sei se não. Olha, para lá que era, boa. Pero, mas eu não sei. Ya, não sei falar. Ya, olha, eu. Cai, dele. Lá, carecia. Lá. Sai. Ya, cai. Lá, carecia, rima. Dai lava, dai nang lei. Ya, que eu curti dele. Eu lá. Cai. Ya, eu vou cair essa linha. Parou o café, depois sabe. Dai lava. Dai falou. Ao para lei. Dai. Oh, ya. Eu sou eu que trabalho aqui, eu falo café. Eu chamo e eu mato mal lá. Olha, não não é muito pouco. Iya lava. Agora Muamua ole Aso ya ora sua leone. Dai. Dai. El mayor proceedings, voy a falar, para mostrar na água, ok? Đây, đây để bà nói.
Lai lo lava ka ma Viliamu. Kolo pupu mai, ia mai, pupu, ia mai luar nang kalah, Oh, ini singa. Sungai di Pule ole Tinā. Ya. Sungai Nomereta. Oh ya. Panga. Ikat. Ya. Cai ko. Aku dapat balau. Sungai Pule ole Pus. Ya, oleh di Pule Pus. Kofanga. Ya, kalau kofanga. Ya, makan kokaso. Ya, kalau kai. Kalau saya mah. Itu, memang banyak nak. Ada. Ya, kalau kita kucing ni, lu kalau kok. Oi. Awaran beng FMI. Anu sa anu Ya, anu sa kemarin mari. Ya, desa si kalau baik kat office. Ya, lelah saya aku sepak kembali. Kai. Ya. Lembang buka. Kai, oke, mau vakum. Oke, Kembali, baru baru. Ya, benar. Ya, oleh mau sana. Oke. Ya, Allah aku suka ya. Pun bekau, lapor bumi ay. Kuafan. Kufkai ko nga. Manuska. Manuska. Ya, Fekufa. Ya, oleh Fekufa kembali. Lebih. Fekufa na. Baik, ya Fekufa le ay. Lebih. Kar. Tahu. Seraput. Seraput. Kamu balik. Kamu balik. Lau kau kai selau siapa? Sawo pasal mai. Kau sepuluh siapa? Kai. Mai aku. Kai dah panos. Bandera. Kai yang rumah. Kai kembali. Iko. Kau Muamua. Aku Bandera.
Dai, Faruano. Dai. Manos. Faruano. Wa ai dilo a foto pau la ko pe tak sa ko kala wa ka puyo mambe umba ora nga ngu ya wa sa bot kala ku pa ya ko kine ba malam ba ngambe ya olo ko kala la ko ya o faga orang anak bunga siling ya el moria ku lo la ko le mo tra ya o ave a meleo se ma ko kala wa befo ya va ko vai ma dua pobre wa ini macam sekarang ma ko kala ke ni kola se yo po fi a foi ave ole solo kiki de agua pa ya o lima vai la ngai ale ganga la ya kawangi fai kawa lo fis kawlanga lo makole le fuego foi a ole ora ua ele Vediamo. Lo fa pure valea o kama. Kama lo venga venga le. Le wa malele fa no suyo tinama le ai. Ya. O isa la se o te sili. O mana tua le ai. E te moi talanga, e te moi luanga, e te moi siulangi, e te moi urupapa. Te pena i aso pa penei le whatutanga. Maurunga. O mati. O tau le langi, tala no le langi. Tau le lei ile o whalalo nei aso. Ala se tala lau whainga luenga i whai atu. Le nganga whaftai tele. O lau tei loa e te roto tele mai o wafonga o e tangata e masangi le tangi. O te mana tua te malo le ala tau anu tutu le papa tiro si ulangi o alu lo makua o alu whamai le masinga Muamua te vai aku ya ki oe o ngai kangi le lai se i momoli a kuai whai wo koese wo ko vale whape ngali ngai mako vai aku ya ki oe langa oer kapau o le ala kaua a lefo wai koe kangi e ke kangi ui lo loko o ngare o lau pele lele lau pele le ngalua mafuka pa pele a Viliamu ole ielea fai mai a o ina popo lor masina e te vai ia tao Sialeaga a o ina pule fole langi o ngai vai ile fo fonga o le tua fa matala mai e le leile langi sa ungi o ke va verwa yo
O le mea alofa lea. E leo se fai fonga o lau fitelainga ma lau launga. Leo le mea alofa lea. No inga. O lo ia ta vale o lo ia moe, o lo ia susu. A uma koe inga ia ke masangi ai. Ai me mele kala supa kako whenga. Don't tapo yo poe. E mole atu i le afe tā la. E ai tu se fa linga lo mtau pa luso maltasi. Fa mai le vesili na fai e angelu. Ei. O ai la el watu fa mai o e wa sao mai la langi o fengata. Fa venga i lo lako. Fa mai i lo ai lako la e profesa e po Samoa po senga. Fa pelea. E tau na i lo po fea lo makua lea. Tau tai yae. Fa malo tau sala. Al fa malo le lang. Mo fa mari. Ya, no lea. Alu yo. Yo e. Kaule manganga foi la ni. Amai le amusa. Foi la ko ba au mai se vai na le. Ya, le lo que foi mai lo makua vai ko foi mai. Nga ka ko kalmo foi la Viliamu. Ya, claro. O le sua tal sua. Ya le wo ele pusa pomi. O le futai. Ya. O le la e o le tato Tinā. Ya, o le sa pulo wa ngala ngai kamale lei. O ngolo makua le. Ai sa kamale nga. Ya. Oi ai. Tau. Amat ko ka komplas. Sai. Macam lah. Oi. Suwa salau. Iya. Walese winga palo. Ya. Da manga kuai kalau masih ro ko pula. Ai ka kuai mai de. O le ia lau langa lo makua kau se fiau. O le ia lau kau sim kanga luenga. Tama fale nganga o kinga se aleanga. O le ka ke aleanga, Viliamu. Yo avatu mo o le aleanga fa kaukai. Au ngai se e kinga, au ngai se fa ngongoa. Ya mai. Tau sim ta luenga. Ya, ya, le voy mal me alofa, llamo. Ya, el más el tala. Salau. Langa oil kau langa lo makuale. O le kaulanga nga faale le ale fa ko inga a si ku ko kasi ar ku ngama ale ko wange o ma fa la ka ko papel lau ele ku ai lalo e uso ia mo ku fa finge o kaulanga so fo langa lo ma ku o ko finga ka ku ai ngai ta ko foi fonga ta ko mali le salau Oh, anga sia la ba. alu salau la tau Ya, kalau cai, ya sama konga. Saus, ya. Ya. Eu ia diamu nga o e marfanga. Ai o le ngonga o mako ngai la os kaulanga o lu mole lima kala ngoi le li fai mai fai le mele kul menga o le la fai mai o me ka un fai o fenga luenga. Ele o sila ya na yo lu ainga. Le aso macho go mai. E la vala o sila manino o mele. Ka u nga fa ka ngai o le fa lo le pa yo ainga lua. Mai le fa mani. Cuidado. Mai fa ka mani. Cuidado. Ada kaki, abang mul pasal selak. Ya, aso ya, abdiam. Aso yo me koko inga walenka makai oli ko, ngasiala ber koko. Ayo ngi aso. Ya ai,
Ya. O whakamari le walu aku. Pai ai ngalua. E povi pele ya. Ya, la mosa. Tau. Ya. Malufka inga. Le ftai le to family Viliamu. Lea. Sukung, lea. Ya, Viliamu ko family or kama. Ya, ngai mangi ko le ya selau ni ulang ngungai. Ya, pio na sa undoa. E fou, e ala na fou. Na ngao selau le di matau le ninu. Di manga vale di makamkau vai nga vale. Yoe. E le se tangata o te pio na sa no tangata file muwa. Yoe. Ya. Ya. O le fao so tatu wainga. Ya. Selau siapa? Ma lima sul pus pisupo o falolonga yo te mai matua le kalsia Viliamu. Ah. Yeah. Makau masih asing Ese de mama ya o como si ai masangue le asa o lo fu maka ye ya sa o si ga ka man ko le ya ta ko la va se ifai o fai o ma ia le o le ese winga o lo ngofo e me se ka ko mafukanga o si ma ko le kalesi ia la o se si fo o se e fai fo yo nga ni ako mga kuangela e kausiro ko le ia fa pe firma ko ai se anga le ngo ko suma le winga le o ko ngo mali bi o la vale o me e ko ko e fai makai ka fai ka wangi le au ko kam fai sa iri so lungi be ai le fikau o fai fa le fikau dia ka ko me ya se lau mali bi wa ura ko fa lo me ka o ko lo de par pala malo ye ma be ko fa lo plastic mali di e fa lo ni ai ye o la ule ko so ya me te wa tu o lewa e o sai me ai le fo tatu ele fo ma salina tutto to ya fa penei ma si tatu nu o e tutto to wa masani ai e tau mafai al me ngata ai le wa sai mai na wo ya toi a le tau fai atu le fina ngalo tatu tamala tapo mai e le titi le matu ai ya Viliamu le titi le o mai londe toi titi la inga le al me na no mai o mai fa ma le venga Viliamu mon ya le nganga matu le kalisia a la se te mi sa afur tau tu lo matu le kalisia puno le so a le se tali mai matu le kalisia e fo yatu e ang le o fa so mai le fo matu tala no atu dia me se si tu la pe se si tu a mela u matu a le wa mai ele o se kanyo ko fa la ta o ko ke kanyo no ko me o le fa le kusi ka ko eso de fa lo le ya fa o la yo pleskege fa yo le o nga fa le kusi ko mai ya o mi a fa finga a si me fa ngo fi ma ma ka mai la me yo fo lo le ka dia lu ma lo la ka sa kwa ya ka la me la o mai me ka
Chata. Ya. Nei, na le wa male pa fai mai lo sangwanga. Ka wanga fai fo la launga. Yo e. Mai ko fa mal la fo mal ko la fo. Mane lua. Le fai fo launga so kama. Ya ai. Musi. Mari. Ya. La ko kama fanga la ko fo Lai Viliamu. Ya, ole fai fonga lo la ngale wesa no fatama. O yo maku kama o ya. Ya, wala se vinga ko pinga na ba koi fa lo ga ai. Ko la mai. Ya lo. Ke wa pe we se. Fia. Ei dewa, da no será, da o talia le. Ya. El nuevo la forma, el nuevo suazo al coin. Ya o ko se. Mai ka mai la u yembe ye ka ba. Chata. E o mo la fo kalio, o mo la fo kama. Ya, lo la fo le o chata. Na ngol vai malai ku o mo o fo. O pure se la fai. Ya, ni fa mi ka ko se. Ale o fa mi, ye fa kai lo ko fa lo. La wa ku me na fa. Ya, vai lo ri fero. Avele, vai olau fang malulu le sama. Ya. Kele ko ya ko ya. Ora ka ringa yo kwa. Ora ka ringa yo kwa. Ya. Vai. Ora kasi. Ya, Chata. Pero ya por São Viliamu para ficar kele. Kele lo falalo. Maria falalo. Ya. Ne fa pe ai tu fa no ma tu le ka si bol ma ko mai de sua ko lo ka fa no e moni alo ma tu lo ngona fa ma male benga o mafa ya alewa matau se la ulis ya o manatu ya ba no foi ma tu le ka si ya o ma tu na tiro ni vai ma so ma tu mai ya pespesenga me sa ele fo ele se me fo ele se me tu le leva me fo ya lo le nganga ya manatu vai lo lang so fo le ya me so tama wafu lo tu le kalisia uile wa fe so matu leo ya mo so matu manatu ya ono leo wa esa no tama te fa pe ai tu fa no le no matu mai ya la fa yo le ai fa pe tir fa mo le tu lang le ya inga fia ya me o fa ngao fa tu mo le tu ya ala le tu fa fo lo so fo tama yo ai te mga inti kasi yo so le nunca kasi lo fa no ba mo le ko so fo ka mo ka ko ai Leo mo fa ba ka ka ko pe ye fa pe na fo sinao o wa sa woma ya ka ko hi le yu ba ko ka po yo ko pe ya o ko nga lue fa wo nga le ka ko ka si kai mo fa ba nga ki nga le ko mo je no ya ya ma ya me o ma ya o ko ya ma ya ni po pa ka ko kai pa ma lo ya ma ya ni se kai no, pero hay cabo Viliamu lo guapo. Ya.
Kako kau malo. Sa urunga ka pau man mau ka ngai. Apule lagi, male lagi. Male lagi. Wale su lau suai. Ape ngai, ape rupe palele. E maurunga ngai kua inga. Usunga ya kanyao. Ya kanyao ke kuli mo pasuapa. O Paulo mo ngapa to sema. Ya walbala upaio le kua. Ya kauseri ya Sialeaga. Ya malole se kua. Lagi mahila. Ya. Tumana tole ne ya fiafi male famo moe. E le langona ole atato tuli matanga wina le ufiel tamaita. Ya wa fainga lo tule fa to amavaya tune. Na ya ile langona ole a faile pes. Ya ona faya foile o se fa malos. A uma yo na failo le o pese ngala o fai pese. Ya ta o lunga le faila unga se upue. Fa o popo anti. Ele upu fa wanganga ya choy. Wa mtuana unau ya choy le nuna machi. Elai loai elai ni vai. Yo ilolo malosi malo mamali. E ona no oi le mama. Wow lo fa. Sili ona le leile ai de ora. E o tanto. Lana pa ia fiuma. Mawana o e lava e toa file muai o mato. Mawai le mafana fana matonu ai o mato. I tu aso le matonu. Mato vitalo mavala uia lo na. E a mafuta fatasi malo ainga mai mato. Ao mato o langi bese mafaise vi ai o mato tua. Le vaenga le afiafi ala I lau vala upa ia I sio matu. Mole mafuta matu. Mole swafo Yesu Keriso o matu mole ma vala au tua ia. Amen. Ole a tanto pese o saunia ia pese.
tala. Ia lama oe lo mātou tua. Pamanuina pea lo suapa awal suapa e siri se lava e suapa. A ole atua e soi tua pea lava pea. Wana napi ole aso o aso uma mātou tua. E nei tu lapi api. O mātou koto i le lawa nei o se toe pō o se mātou tina. Sa mātou mafuta i le o langa nei au soifua i nā ni tino. Le ala leo langono o le mātou loto o whaakutai tele le tu. Wa sa e ua iai le mau o tā leni maanga ma. Hai mai se poi o lo whamaite le o na ola tapua i sa mātou maite. Au se tina po ina tua ai le pe au mani ngaluenga i tono ni tanga. Pape tai tele sa e whanga ina lo na soifua o iai lo na ngani. Sa whai ma whatai ta inga o le ola tapua i a lau whanau. Ai mai se poi lo mātou whakatai o na sa ia whawhai lele poi le whanau i ala o le manui. Ia ua waaia o mātou mata leani. Whaakutai po i maputanga sa maputai ma tamā le hainga ma le whānau. Ai mai se lawa i tono li tānga luenga. Sa ia o mai ale whaatai ta inga le nei mo li tānga luenga leani. E ala leo le pia pia o mātou loto i tautau i le lea pia. Ngā luenga le lei sa ia whaia o soipua. Ko ia le vi inga o loa lopa ma lopa maoni. I mātou whākitai po i le ni. Ina ue mala au ina o ia ma whama nama na ngāwe. Ai tuua lama le loa wa inga. Tuua le tamā i mau. Ai mai se poi le mtana wenga sa tau tua mau au ngā. Papetai tele le li i lana sawa au ngā le i tutonu a inga. Sa ia whaasino le whanau i alo le Amerikoni. Ia o mātou wa aia o mātou mata a taulanga soifua. O kuari ali ia o ana pe au mana ngā wenga o soifua le o langa. Papetai tele lama lo mātou. E uia mātou te langona e itai me te e vāro mātou leo. O mātou manatu i le tinane. Lei tai o whātai ta inga le lei na au mai le whine mū le ni o le loto mawala. E whātuku manatu lo mātou wola na i atu tātu. I mātou whātai me o mātou iai le nei tau au iau. A wawa e so loia le whānoa noa e whai maoria. Ai mai se le māpana whana o loa nganga e tuli tauta aina ai e so i tua o tamāre a inga ma le whanau. Ko mātou wa aia o mou atu e whanono. Ai potu ai mai lama ma lama o le file mou ma le māpana whana mai ai. Mātou whāpitai le li e mangi o te tono le nei ai. E te mā ma le whanau o uso na malanga mai. E mai se pui sa mātou wawa ai ma mori mau i nana lotu pale ai. I nei whanau o lo tangi mai au. Whāpitai tele la palele. Moni lama mātou te malabala i no kuanga. Ai mate te taula lama i o luma e ana i tāsa. Mātou whaakutai po i le li. Wātu ua e le tina le mtanga leo. Au whape nao na iai le pile mū te tono lau au auna mare ai. Ai mai se poi o lātou maputanga i te tono le auso pēlpani. Whape tai tele laparo mātou. Mātou whaakutai le li. E au mga ruenga le tala le lei le aso ana le nā. E whātala le lei nā i no mātou wola tāpua. Sia po ia le vi inga ono loa lopa ma lopa mā. Whāptai e whaolatanga ma le taulanga na e Sauniga. E ala i lo maliu to e tū manu mā lo. O mātou wala i mā lo le le ola e whāwawau o umo na e tapena mo lau whanau whātua tua di nā. Whaakutai i nganga pa ia oe lo mātou. E te le tū la po ina mātou, e te ngalua e te tū musu lo mātou.
Ole nganga pa ia mai le mauti noa yo mato. Le nganga pa ia mai le mapana pana ma le rote. Ua mato mori mauina la mai le mea. Kama ele asalama se paiva ma se mauma. Ele soifua o le Tinā ia Sialeaga o soifua le olangi. Ua o le tofia o le tangata ia o le sise. Manatu foi sai ai ni mai vainga le Tinā nei. Le vā ma le ainga, le vā ma le tamā ma le whanau. E mai se foi le vā i to tono le tanga le. Ua mātou te talo awa le tamā lo pa. Pama le mole pama ngalo si mātou Tinā. Navea ia le toto Yesu Keriso o lava lea matutoi. E mama ngalo ai so mātou Tinā. Mama ngalo ai lau whana umai le lau. Mātou whalata i o lumai le ne api iari. Mātou talo e au mai ale mawhana i le tamare a inga ma le noko ana. Pa mawhana ma pa mai se lo nganga le. Na i uso foi matua ngane. Ai mai so si whanau o lo tangi mai ala o le mawhai o na umai. Talo ia pa mawhana le nganga o e lo mai. Ka pena ina se no foanga sa mātou Tinā i lo maota e whamamau le. O wao le maota e tausinio ai au keusia. Talo ia ta pena whamole mole sana no foanga i lo malo e kau. Ia o ngā po i le maligo sa mātou Tinā le aliki. E toi tapu e ai whala au le ola lo mātou wola nga i atu i atu. O mātou wola wa fuli tua i atu oe le aliki. Ai au ngā ia le ne api toi whasanga ai lo mātou wa. Mātou te anga i atu e tau tua oe malau te au mare ngatu. Ka mangia ta mai a taniawa mana. Mangia poi tau langa soi fua le likie. Al Tinā nei wa tono le kalesia mare valawi. Mātou talo ia maua le tō kāpa ia mai ai. Le a poi se taimi e toi taliu na i uso o ngane a mai se foi na i whanau i meo au mau auna ma nganu lue ai. Tai ina i le pile mue oelo mātou o kua whanau. Ia lo pangia lo au auna tau sintanga luenga maua le tō papa ia ai a ina se nganga wa oe malau malo e whanau. Lo pangia lo tanga luenga wa tuua i mau. Ia pa u se toa tu lai se toa. E pa au lau pe au maringa luenga lo mātou. E mātou te talo lea le alo lau tala le lei le ne asu. Tō pasi le taua whale nganga maua ai lo vini. Tu mau le whatau waa i o mātou tanga. Talo lea ma leo lenga lofa matalia mai. Wafa manu malo Yesu Keriso o mātou vole na wala au. Amen. Amen.
Malo le unsa. Malo foi fatoto. Mai te dia me se foi o tatu ainga. Ya longona ya wa. Ona ale vai malele va. Tau foi ona fai se malo longa. Tai o ena ya le si foi aso mo tatu wile. Ya tau mo fai lava ina ya fatau no pe me to uma. Ya le wala wina. Ya mai se foi ya o itu aso fa penei. E to ia foi se ava no fa penei mo Tinā. Te pawa foi le o time ya ona tanto fama vai foi le ama. Le to iloa o ia. A o sina upue. A waina fai foi ma fa malo si au le ne fiaf. E mai ia le fai salama o tavita. A wao lo walofa. Sili ona le leile ai le ola. A wao lo walofa. E sili ona le leile i le ola. Ole alofa e lautua i mea uma. Ole alofa e lavatia ai mea uma. Mea tinga, mea whainga, mea whainga o fie. O alava mea i le lalolangi ma le o langa le nei e soifua ma o tantu wolangi. E mawhai mea uma i le alofa. O le foi o tantu vava ai ma mori mau i le moni o le upule nei o le alofa. A le nau le o tavita e pe ona iai salamo o lea sa whaita wina. O salamo lea lai whai mai o lai tusi a o le taimi. O lai sa iai tavita i le vao iuta. O lona winga o le taimi na tusi e salamo. O lai tusi a lai mawhau le taimi o tase i le vao iuta. Ai le fofo i an tavita le nofo ai le vao. Le anga o le tangata na a mata mailona o langa i le vao. Sa fea ngai ma le tele o whawhita uli. E le ngata i manu fe ai sa tau mawhai e lamatia ma le petia le lafu mamoe alona ainga. O lana le anga aluenga. Le ai ase manu fe ai e le whatama ia i tawita. Le ai tatu te whaitau mata mata iai. Ai le ngata foi lea o le tele o taimina tuli a pū ai o ia e saua. Tau mawhai na ia whao o le oti a te ia. Fea lava le mea sa iai le vao. E lafi solo e molu i ana. Tau mawhai na ia malulo na ola. Mai whawhita uli e maisea o le lama tianga e o ai le oti. Au lewa toe whasolo ma whauwhaunga o tā vita. Ma toe tō ma natu ia te ma wha mau ai le salamo le nei whai mai aia le atu ai o loo atua lava oe o te ala sa ili ia te oe lona winga e tau mai i e le i moe noa tā vita i le vao e leo ni whaiva foi na so ona whaiva o tā vita e ui ana te iloa o lo lama le fili e tele whaingata e tele whawhitauli. Ai le moe noa ai tā vita. Sa whausu lo na loto i le atua. Na momoli lo na loto i le atua. Mauti noa e tā vita. Paua leo lo na malu a papa. Paua leo le mea e malosi ai lo na ola. Paua leo le mea e maua ai. Lo na la fitanga na o le atua. Le ala le whai mai tā vita lo atua ai. O lo atua lava oi. Te ala sa ili ya te oi. Fia inu ya o lo wanganga ya te oi. Fia inu le anganga o tā vita i le atua. E fia inu i mea le lei. E fia inu i mea e mali ai. E fia inu i mea e ato toa ailo na malosi. Be namo mo onga o tā vita. Fai mai la ia le tā walunga wana u. A wao o le alofa. E sili lea na ilo le ona. A wao le alofa o le antua. Sili lea na ilo le ona. Mauti noa e tā vita. Le mea sa iailo na ola. Wa ia langona ilo na loto. Ana lese anoa le alofa o le antua. Wa leva ona whau matia o ia.
Wa leva ona whano lona ola. O leva ona le tue iai le larola. A le tangata wa ia tau tino ma wa ia mautinoa. E moni a le alofa o le atua na tau muli muli. Moni a le alofa o le atua na tai tai ai o ia il vao. Moni a le alofa o le atua na fuai o na maualo na malosi. Au whafta iai ma whawhita uli ma whaingita. Ne tue tau whama tala ina ta vita. Ma nino a ma malama. Tangata e maulo na loto i le atua le te ofa i mai le atua pa wa leo le tangata e tutusa o maloto. Ta vita. Tangata e loto i le atua. E ala foi le ana matua ma nino ai ma malama. E na o le alofa o le atua e mawhai ai me uma. Longona foi leo le nea fiafi tu mai a telia oa mal tantu aiga. Lau sunga le lupe falele ia me se fo tau langa soifua. Te le ia o whawhita uli saftaia i mal tantu aiga te le foi fita saftaia i mal Tinā ta maa ua tau atia e le aiga. Le nama le laina le sa tantu whalongolongo i mori mau le nea fiafi. Ai o le alofa le na sai le Tinā ma le tama le asa mawhai ai o na ali mai le matango o fia o le atua. Le awa fua ai o na tō manu. Le awa fua ai o na whai ai na manuia o tō whanau. Maisho le tātou ai la. Ui lea. Wane ngalo i ai tātou. E sili ale alofa o le atua na ilo se isi alofa. E alofa le na o le atua. E ui ai ti ngā mawhainta. Ai sa ia le atua fatasi mai tanto. E ui ai whawhita uli o le olanga. Ai sa tau muli muli le alofa o le atua. Ia. Talo sia ia le malanga le tanto Tinā. Alu male manuia lana folaunga. Ai tatou whaamuli fo i manonofo. Tatou te tā pena fo i tatou. A waile fai mo i tātou le nei lalo nai. Tai awa ena le ale taime fina ngalo ai le atua mo oema. Tātou te oa whalolongo. Tātou te o foi le i ātau tai. Ai awane ngalo i ai tātou. O le alofa o le atua. E siri lea nai lo leo. Le alofa o le atua e whaingo fie ai mea whaingta o le olanga. Le alofa o le atua, o mawhai e ona toi tātou so e sāwa vali luma, ma tātou mata mata i whamanuianga. I anga leileli, wale ne fiafi man whamoimoe. Le alofa le nao le atua. Le ana fua ina mai ailo na alo Yesu Keriso, ina e maliu i le sātauro, ma tu i le tūnga mau. Te tū manu malo e lawe ina matongi o la ina i tātou. O le a tātou pese, pese tasi lua tolu wha ea o le ua mata le ngā luenga pese ngā leo whi pese a ma ea fwi pese ngā leo whi pese ea o nā whai ule le sunga le whailau se wha malosi mo tātou e ala le tātou whai ngā leo ea so tātou pese
Oh
Baru le aso ka ngasi le sunga ke kai vai se pa ia baru lai ka tes. Ya lo fa. O se vini foi ma ko piko mu. Ba be aga ba ya yo ko ma ko. Ya ya le pa ko karma. Ya o se ku able ba la fa lor. Apa? Kalau aku lo kumalat ko lewa ingol pa. Ang logo foi. Tunga kan kai pesa mas foi ia nga pesa. Na ku e ko Moses ko fa pengai. Ia ka ku muma. Ia se ko fa uma mai ma ku pesa ia se ko. O pare valenga lofa ma ku ma kaga markinga. Ele foi mo pie, mo ma ku pa yak. Yang sa mai la fa ma ku pesa ia ko. Ya ko pare ma ku pa. Ako yo lo se charo la. Ya la ka ku pa pai. Ya pa pai.
uku mai yo paia le tua e dia sa usia mataio ana mta ka uku valu au no foi uku duas kun matfa e ia ngata mai duas kun leon Pau foi o tō mai le whātele le vai o no Sofia mai ei leo le vai pe au au a tō whā o ia o no mai ei leo na soo whangu ia te ia o whape mai ali ie whaola mai a mātou whanu na whatalai atua i leo ia ia te ila tō se ale mea o tō mātatau ai o tō e whātua i titi Una tulaia i leo ia o vavao i le matangi ma le vai. Una tele ai leo le maru. A manu ia mai le tua. Kupu o tātou whaitauina mai lana whiumpa ia. Ai o panatu. I nea fiafi. Le vava i atu a le lava foi. Ma losi tamai. E taliao. E ala lea. Le a whakupu o aise wha ma losi le nea fiafi. Wa ta ton ana fa peo le I alum tua seranga taimine manu e le fia mboel to ina ai e ele fisili mai lim ta sili fa le tua e fa pea po fea ea o yai le tua po fea ea o yai le tua olo natali Olo I mea malava le atua. Mwhai on tātou whamaonia le nātali o nei tū nei. So se pau sisi au le lalolangi I le ele po le sami. Le wala au ai so se tangata whatua tua. E mauti noa e matua whamali e ina o lātou manao I le talia le lei. Ma le whaia ele atua o mana o uma o e tali tonu. Ma whātua tua I a te ia. Ao le ala lea. O le whaitau sa whaitauina. O le sa I Jesu ke riso. I o na soo au iai lunga o le waa. Ua whatai iai ma whaingatā ma puapua ngā. O matua la ngona. Lo lātou whiwhiwhi. A o lātou iai lunga o le waa. Ina ua whitai iai ma le mālosi o le matangi. Langona le le mautonu. Langona le mawhitia. Whapapole ina o lātou loto. Aisea. Ona o le whaingatā o le pō. Ona o le matangi. Ma le sousou wā o le sami. Tupu lea o se manatu leo so. Ua te tau ona o atu. Sei whawhangu Jesu. Ina sei ma leifua mai. Mō so latu la veai. Mai le whaina tā. Ua tupu mai. E ui lava ina sai. Jesu ke riso. Ia I lātou. Ona o lo lātou le whatua tua. Ai le ngata I lea, o lo lātou whatua tua o ititi. Ai o le tūtā ua mo I tātou. Whawhitai. Ona sa mana tua le au soo. O lo iai Jesu ke riso I le baa. O lo iai lo lātou whaola. O lo iai lo lātou la veai. O lo iai lo lātou mapusanga. O lo lātou au waifa tasi lungo le baa. A o le isi tūtā ua. Whawhitai. Ia Jesu ke riso. O wā, o lona la ngona o le whawhangu o le au so. Whawhitai, ia Jesu ke riso. Ona o le maleifo mai e ala I le whangu o le au so. Ai se manu ina pule ai le matangi marisami. Ia te ila tau. Ao le nei tupo. Talo fai.
Wa ngia ma vili ngia le fo launga. Ai po ia se na te tu ma te atu. Wa o le fina ngalo o le atua. O le tau ele apo ma le mua ele fuatia. E ui lava i whaingata. Ona o maafutanga tatala e ala i le walau pa ia le atua. Ai mo i tātou le au kerusiano. O e tali tonu ma whātua tua. Ia tātou sawa wali pe i ruma ma le loto whātua tua. Ia tātou o atu e whangu Iesu i alangona. Whangu i a maleifo mai. Wai au pea o na tātou tali tonu e mawhaia mea uma e lea tua. E le aise mea e le mawhaia e lea tua. Ona o le tātou tali tonu ma le whātua tua Iesu ke riso lona alo ma lo tātou whaolo. Sila fia ia lo tātou whātua tua moni ma le tātou moni a te ia. E ala lea e mawhaia i o na maleifo mai. E ala lea e mawhaia i o na tali mai. Mo i tātou whātasi malona ta lia le leo lo tātou sa ili atu i a te ia. Ai le tau whailoa le tina. O le tina ua loa le tau tua. O le tina sa whātila lau mea iai le ngata i le tamā i a tari awa. Ao le nofo a alo. Ia, wha maise le anganga o le atua. Te o te maa tali awa. Ele tau selu atu. Ele tau whafuruina fo i le whautautanga i a te o te maa. Oi o tasi o tau tai o tanga luenga. Sili fo i ai tō whāma le whautautanga le tanga luenga. E ale maafutanga ma le tina o te tala ona o le walau pa ia le atu. Iai le whanwhananga le atua. Oi o le tamaa. Beo ena iai le autu le nei aso. Ma tua i le whatua tua. Tua i le whatua tua. Aisea. Pine wha mauina lea. Iai au taulanga soifua. A alo ma whanau lele na o. Lelei ni danu. A lea o mai o whena nui mai ni tanga luenga. Wala ia i loa ai le manu ia saa o le atua. Aisea. Ona o le tautua mata bela. Tau tua sa ofo atoa. O wale fi au mo ngā ruenga le atua. Ia iai le whananga le atua. O mata li awa. Maise taulanga soifua. Malo no fo alo. Maise ia iai na lua. Ona o mafutanga tala ala na liu mo le oti. Anga le leile atua. Toi Sauniga ole Tinā ia Sialeaga. Mo wasa no fo anga mau le langi. Ai e tātou tautua nā, ia tātou whangu, ma tātou wala au. Tātou wala au pēa, ia Iesu, ma rea tua i teimi uma. O le soifuanga ma le tātou wola. Au ai le tu au noa ina i tātou e le tua. I le tu la fo ina fo i lo tātou wola whatua tua i le tua. Le aise mea e whaingatā i le tua. E mawhaia mea uma i le tua. Ono Iesu. Amen. Ole a whamai atu le ngāruenga le au whaipese, le toi tasi al pese le whiarangina. Ia tau alunga ai fo i po whiwhia o le tina nei. Ia maiso le tātou mawhtanga ma ea lea ia o na whaumalo lea o le tātou whiwhi.
whamaisenga mau whamawhanwhananga. Ai mai se olo manuia o le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga sa mau ma mafuta mai mātou nei o i le whaavavau lava. Amen. Kopoi ma pespusenga makangofie. Onakule ngei kari modua. Ele leo fakaba. Apon kamulmori le suma tosin kanalot. Suma kakepese. Ele payo maulunga sena pailaunga mala pepese. Wa maulunga ngei afiat. Onakule kariawa. Wa masangi lava yaso bapengai. Nasa ka wakainga, tuma ka pesa mlenga pesa, tuma pamtanga. Wala bana lofa wan mafutana barkinaya kalanga. Ele ka kumunga. Na u mafuaku na laura auma, kisha wa. Asa rangi le ka na lofa kwai. Mafutana ainga pesa. Wapo kinaya kalanga. Ya pe awe ile tua. Ya olangio Samoa. Wala pa ya po olangio ainga sana play. Ye le koe ka uo yesi fam kalanga. E pena po ilangi e wasa mole oi. Wal ene asaka. Pa timber pa imlai. Tosi bakele wal maru ya oile la kaua. Le koe o yesi maku fam kalanga. Ngaku kawama. Le wapa ia ma wama maru. Ole akua au me uma. Ngaku lea. Ya familia la kua. La usunga kariawa. Ya lava usai. Amoe moe le nano pa ia. Pare lo unano o tamamu kuwa kako kangaraka. Yala bolea na pia pesa leko. Ya unaku boy. Ya ule akon malosi ya orkoiga. Ya unako kanala. Malenganga faralo. Mafukia foi que aí nesse ma. Ya sebadia ela eu mais por que ele fala mo dia. Mo social mo ba ko sama ko mai. Ya, ba ko mo ko. Ya na ya ba. La suma faca que o cai cor. Ya ale ka ko mafka. Se foi mo fie. E daí foi ka ko porque ele foi. Ole angale leile ma le lofa baili se lengile ia la soi fu le ku a ia ko e fa ku kumu ku ia meu fo e mai ia ngole ku mo long fingal ia a fa pe faka ia ngai ke masangi ia se fa pengei le fa ku ole se vale lo fo e ai ngai ka ola ngai mo mo fa swafa ma ya wa fol fa au la mako kam fa yak fa kamali e fa au ya wa fol ni po me masangi fa le fongi me ale fa tuku kamali walo oh mama ufka ufka amala ufka ya ole ufka ngale fa kamali ko fa fa ya la ka fa mes ko fa ai ko fa Pasawiro mo na. Ha? Pasawiro mo ko yung kufa yung may po.
Sei mafalolonga poliski. Ya. Ko fanga fa fak. Ya, molia kur ke kursi le lim selau. Mai ire. Poliski. Wah, mai sang melo. Wah, mai ko fa la office le ama. Office. Pas mal. Paka, kad. Dari si ferkala. Ele va ko sumai ko aku office. Le sa fa lo mai. Pe awal ka ko kalesi. Ka ko kanga ya orang ko fa le. Ya or ko fa ka makasi ga. Mai office. Ya ole sambo mai le ko fa le. Ile afe kala. Fa lo office ga. Ja, foi falo longa. Ai sporo, me se poro leole. Foi au mal for ku mai sa vai. Ya le sa mai le ngaki foi au. Ya la campanya. Ya. Le ngaki ngal foi au. Mai le. Poro la sa vai. Ale foi au mal for ku. Ya embol me foi da kala. Ha? Toka. Dela kom foi meise kom vaar pelis kenyo aus. Ja. Kom vaar ale pelis kenyo aus. Ja. Molia kur korse la ule. Foi lá foi lá. Mai la fu. Mai la. Ya mai la fu malang ngusel. Mokoa. Manga ya la kima. Pa lo que foi fa ngai mani ai. Kalinga fi fa long foi ele selo ko fo. Ko komba sang fu as pa pengai. Ya ro la fo le. Ai. Ya molia ku lo sela. Mas como filho com la maranga la kurfa le mai ala usire ko viere ifese meno. Ha? E fidi ko ngala kurfa le mai. Ngo ku le fa ule meno ko. Ngo fa meno la. Na le sai urfa le mai. Ya mal. Ngo ko meno le ko. Na ro sa. Toka, Filippo. Ya ole umba osa e su la vel fal mai ma. Fa ma mal mai le asor kinga. Ya lo la fole. Ya. Molia ku le lo sela ule. Venga se lo sela ma ma wa. Ya. Oi sela. Oi sela. Sela. Pia sela po. Ma. Sela. Ya, sela. Mas se como? Mas se ya fera uku ya sisa long pakawales bahir karsang wa long kingo makangi lei ya ngi laukan ya olo la pole ya lo selau mo la ko lo la ya respela mo ya ni pol ai ka selau ai ho kasima fera uno ya Kaceram. Ya bakule. Kof. Ya eu kucing asela kala. Odis pelam. O makaba. Ala muku odis pelam. Oi odis pelam ngale ke ungal. Wo.
Ai la uma ko sen. Uma. Ya. Mas se la foca. Ya foca le sa foi fongole. Ou foi peselo. Ya lo la foi e lo se la kala. La ngalo sungar kofi ka. Yo le masa Afrika. Ya orko la ka pega mais ko kam foca. Mai ya sulung ko kaya ya. Bagus ka ko kala mo. Sei mai ale aso ka ko kinga. Ya onga pa makuro se bako kala la so kaya. Sai malo ko ngalwenga ngipo. Ya kaya wa kasi lea mau wai whamuponga o walolo langa mai aku mamau a paua sunga o ka mama kua ka kuma kagarwena malama makoe lea mako ke whaaloalo ngā oe o ngaka o koi ukaya te ngaka poi i ai ngā whailaunga o singia pa makua iai vai kai maise e sila ka magarwena que mal parece que era isso. E aí tu acha que um mal pouco lá me acha que não. O mais caro é mal todo, a minha filha fica lá. E aí tu aí acha uma coisa que você diz. Eu vou lá uma, tá lá para para cai cai. Não programa para cai. Ninguém é o de rua. É o mal. Vai falar. Eu vou cara o afamado cantar. Vai lá por isso cara. Não sila que manga roga dele. Era para tua. Ya, mas foi o cara se eu pulang ban. Apela, eu vou cá com. Então, o que ele era só caiu. Ya vai com o for que manga com. Era para uma na tua aí. Vai com quem meu carro na. E nem cara aí tu ia lá em Bahia. Tu vai fazer ainda que o lá em Bahia, tu chama. Era para o cara se eu me pulang. Pera. Kako o le kua ni vet ia vi ia le por mare por aro le kua na no ia a menge so mako kala mal falo sai kako la mako salma ku le foi o mong ia bai ni ai ia mako ke le masa salfo dia so kaya ia kako ko felo a le Ya. Ahora voy a ir para Chicago con igual. Oi, malo cek. Iya, kasih suara. Ina e alama ia se tato fa feta I valongo o e imanu atau fai esemai ualato via ifunga ola uama le mano
sa Waonga fo ile mo ua fai ma vaila Malosia ile tino fai ai au fea le alo facilisi li ua fotu mai le au fatu sa ole ola le ola e favava ia tonu mai lolo to I mea e te whai matau si tu la fono atu ina mai ia e savali tonu ma whai a mea lele ia sao ai lau a mi o ile Aso lene Ua ola ngona lava Ua sauni uni mai O mai le ale fili mana Mea mai le anganga So ani mai aoso mai satani ata patasia leanganga lofa so ani mai aoso mai satani ata Fantasia Ina e alamaya se tato fa feta I valongo o e imanu atau fai